Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selebaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita drama rumah tangga atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga meminta cerita yang berjudul Durrasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Kalau nggak diakurin ke situ makanya apa? Bapak ngomongin apa sih melangkung? Udah itu 17 tahun ke atas nggak boleh tahu. Ya udah no, mau kerja, Bapak mau jualan, Mbak. Bener tuh anak mau kerja. Jualan apa lu, modal kagak? Ya makanya Nong pengen yang ringan-ringan, Mbak. Boleh, boleh. Nong pengen jualan kacang, Mbak. Nah, kacang. Ini. Dagang kacang berapa duit untungnya, Nong? Ya biar kecil juga, tapi kan kalau banyak enak, Mbak. Kacangnya kacang yang mana, Nong? Nong pengen jualan kacang, Nong. Kalau lu jualan kacang basah jangan dijual sama orang. Bapak yang bayarin. Emang masih, tuh kacang tuh. Emang masih doyan. Ya dikit-dikit. Udah ya, Nong. Mbak, lu belajar. Belajar apa, Mbak? Belajar, walaupun gua juara, yang penting anak dapat pelajaran. Oh, belajar pinter ngaji ya, Mbak? Ngaji boleh. Oh, pengen ngaji, Mbak. Perempuan mah anak perempuan itu baru. Iya. Oh. Waduh, rasanya si Amsir itu di bawah. Iya, angot matanya sih. Kenapa mau ngaji di mana lo? Nong pengen pesantren, Mbak. Oh, pesantren Kalong. Kalau pesantren Kalong kan pagi sore pulang pagi. Iya, benar. Bawa kitab. Iya. Kalau pesantren yang nginep mah pakai sebulan bayaran. Iya, benar. Namanya pesantren biasa. Benar. Maunya pesantren yang mana, Nong? Yang Kalong, Mbak. Kalong. Oh, biar cepet pinter. Kira-kira di mana pesantren yang bagus? Oh, sekarang banyak pesantren mau waduh berkembang. Pesat. Yang di Gili Miring ada Cengin, ada Pondok Jagung, Kalijodo tuh pusatnya dulu. Itu dia. Iya. Yang lampunya kelap-kelip. Iya. Itu bukan pesantren, Om. Apa, Mbak? Jangan-jangan itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Maksudnya gimana, Mbak? Kalau jarumnya jalan udah nggak bener, dibawa tuh ke Kalijodo. Nah. Baru hidup lagi. Begitulah, tak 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 tak. Ya, anak nanyain hidup lagi. Ya kan dibenerin, Mbak, itu jarum tangan udah loyo. Ya. Dibenerin ke sana hidup lagi. Hidup lagi. Lempeng itu. Oh, lempeng. Iya. Oh, gitu ya, Mbak ya. Iya, ya udah, Mbak, Nong pengen pesantren aja, Bang. Jangan-jangan pesantren di situ mau waduh bisa nambah jahitan loh. Waduh, mending kalau jahit lempeng kalau salah. Udah jangan-jangan. Mendingan lu belajarin. Belajar apa, Mbak? Lu belajar. Dan cari duit gampang. Oh iya, Bapak. Nong pengen jadi biduan. Duitnya gampang, Mbak. Waduh, bener. Ya, Pak. Disawer. Waduh, banyak. Pas gua ngangsek rasanya. Enggak demen gua punya anak jadi biduan. Ngangsek dah pas gua. Kenapa? Enggak mau punya anak jadi biduan. Apaan biduan mah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Udah ketahuan yang nyawer badannya udah bau tanah. Masih diambil juga. Biduan mah cakep juga mukanya, hatinya kayak biji kedondong. Rata-rata. Anggap aja biduan mah perampok secara halus. Betul, betul. Aki-aki udah tua disuruh beli aqua. Banyak kejeblos di comberan. Dua raka lu digencet lu di. Jangan. Atau dianya mau sih, Mbak. Atau biarin, Mbak. Atau kira-kira aja mana becek orang. Ini anak. Udah jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dangdut. Nah. Jadi dangdut, Mbak. Emang kalau dangdut bedanya apa, Mbak, sama biduan? Lain. Kalau biduan menyesuaikan mulut atas. Kalau dangdut, lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Yang nggak tahu pakai celana dalam. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali ya? Kata gua mau mati, bareng gua jelek kenapa lu neng nuna? Nggak tahu mau orang Bogor itu. Ngomong Sunda dianya. Ini ngomong-ngomong kerja, mau kerja nggak? Kerja. Soalnya teman saya ada yang mau masukin. Oh, di pabrik? Ntar dimasukin sama teman saya. Oh, yang mana? Ya, ini. Kalau si anak. Saya dimasukin? Iya, mau nggak? Ntar kalau mau kerja dimasukin sama teman saya nih ada nih. Oh, jadi temen lu mau masukin anak gua? Tukang goong, Amsir. Aduh, mati dah. Gua bikin mati dah. Masa iya anak gua cakep-cakep mau masukin tukang goong? Jangan. Waduh, sama dia. Udah belajarin jurus bapak. Jurus apa, Pak? Jurus yang bapak ajarin waktu malam Jumat Kliwon. Oh iya, Pak. Mari. Ya, Pak. Liatin tuh, Nek. Udah jangan pacaran aja, belajar. Gua demen anak pacarnya ganti-ganti aja. Kemarin dilamar sama orang Puri, gua tolak. Nggak ada yang terang. Mukanya nggak ada yang pada bawa rezeki pada muka. Aduh, ayo belajar, jangan ketawa. Udah bapak jangan dibacain, Mbak. Gua nggak demen, teduh semua. Belajar. Biasa. Masa iya jurus di bawah ngenting? Kan bapak yang ngajarin. Tapi ngentingnya jangan di bawah. Ngentingnya itu membangunkan bulu roma. Asik. Jangan, coba jurus yang biasa. Yang biasa, Pak? Iya. Stop. Jangan ketawa. Gua bukan pacar lo. Tangan pada keriting begini, ingat bang. Malu si bedongnya pakai keraras lagi kecil. Bedong anak pakai bujur jadi lempeng tangan, perut nggak jembluk. Ada perempuan kalau perut jembluk jelek dong, pakai apa aja nggak pantas. Bapak boleh megang tangan lu dong? Iya, kasih. Boleh kali. Atau baba jadi panjak di mana senang lo? Di dalam nggak boleh, di luar nggak boleh. Ntar baba bisa makan sambal semangkok nih. Boleh kali ya no? Boleh, Pak. Pelan-pelan ya, Pak. Ya, di sini letaknya. Waduh. Pelan-pelan, Bapak. Ketek lu bau jengkol. Tawan aja itu. Kali. Coba nyekere. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Boleh baba lebarin di kaki. Boleh, Pak. Boleh, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Mungkin tegangannya tinggi itu. Nah, dalam. 1, 2, 3 ya. Ih, kenapa itu? Bapak, pelan-pelan, Bapak. Bau kampret kebakar. Ih, lo ada kampret kebakar di mungkin situ. Ada sarangnya. Bagubal segala dami apa itu. Ada masanya kampret sarang. Daminya halus-halus lagi. Bener. Tarik. Anggora. Iya, Bapak. Bapak jadi preman udah lama. Sekarang niat Bapak mau sadar, tapi keadaan yang nggak mendukung. Terus, Pak? Ya, Bapak, temen Bapak banyak. Kalau dia datang kemari bilangin Bapak di belakang lagi nyemprotin ayam. Ayam yang mana, Pak? Ayam yang telondor. Lah kemarin ketabrak motor, Pak. Mati. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, gua nggak bisa rojiun. Tungguin kamu, Bapak. Ya, Pak. Bapak masuk dulu ya, Nong. Ya, Pak. Dreo. Waduh. Sampai juga nih ke rumah Bang Kilap. Kita udah sampai, Ter. Gimana caranya kita? Cuma ini rumahnya masih atap aja dari dulu ini. Bukan. Rumahnya masih betah yang begini, kata dia teduh, enak adem. Adem kalau rumah atap mah. Boleh jadi dia betah. Hei! Sepatu, sepatu, sepatu. Boro-boro gua pakai sepatu. Sendal jepit merek Sewalau. Matanya sipit kayak Andi Lau. Muka kayak comberan begitu ngaku Andi Lau. Aku muka sih kayak comberan. Nah, yang muka comberan lu tak gua ini. Lo yang mana lu? Ya kalau lu mah pantas muka comberan, muka lu pia soalnya. Kalau yang ana mukanya kayak ikan beronang. Muka lu disamain ikan beronang. Ikan beronang mah mahal daripada ikan sapu-sapu. Siapa ini? Hei! Eh, Lu mau ngapain masuk ke rumah tangga gua? Iya, gua. Kayak kagak berjaya. Ada kayak ngomong begitu mau orang yang mau gumuk. Wah. Lu nanya, lu bertanya-tanya. Oh, tentu saja. Minum saja Remasil. Obat encok nyeri cangkeng pegelinu. Itulah obatnya. Ini bikin tinggi aja mikram jadah ini. Cangkeng mah pinggang gua gampar lo. Cangkeng kagak tahu. Siapanya Bang Kilap? Oh, lu mau kenal siapa gue? Oh, boleh saja. Lu dengerin ya. Oh, naruh lilin di atas lap. Kenalin gue anaknya Bang Kilap yang botok. Iya, iya. Gua kagak nanya. Gua balas sama gua nih, Ble. Sohor bener nih. Ikan sembilan dibungkus sama elap. Udah dibungkus dijual ke Puri. Lu bilang anak Bang Kilap, tapi sayang punya pacar orang Puri. Jangan ketawa lo. Gua tekok mampus lu. Lu kesini mau ngadu pantun apa mau nyari baba gue? Widih, saya jadi ngomong pakai nye, besek, jangan nyimeng, tehe, si malah kece, jadinya si keple. Lu ngomong Betawi juga jangan kebanyakan Atau masih bagaimana? Atau misal kata kena blok, kena belek. Atau ya, jadi ntar kebelakangannya Ada bapak lu? Lu mau ketemu bapak gue? Oh, udah jelas. Namanya siapa? Lu mau nanya nama gue? Iya. Anggora. Tapi gue mah Anggora juga nggak ada bulunya. Yang bener nih. Belum ada bulunya. Le. Lu nafsu kalau kayak begituan. Bener Neng, ada bulunya Neng. Ih belum, kan saya masih kecil. Penasaran. Terus mau ngapain lo? Si kepe sih, kayak kocan 1003. Udah jam 4 begitu. Le, ini kan katanya anak Bang Kilap. Gua rasa bukan. Katanya nggak ada bulunya. Terus begitu diperiksa, udah cepet. Orang malu abut-abutin. Anak Bang Kilap kok mukanya beda ya? Soalnya kalau Bang Kilap mukanya daun sirih ketemu urat. Lah muka dia kayak bakso urat. Gua kan turunan Belanda. Emang lu nggak tahu? Belanda dari mana? Belanda dari Sangrila. Sangrila mah tempat tongkrongan gua. Ke situ-situ gua sebut nyewotin ya anak. Lu pengalaman ke sana lu ya? Bukannya ke sono, gua kalau pulang manja ke sono, dari sono baru pulang ke rumah. Atur rahasia ke situ lu bongkar-bongkar. Ye. Kelihatan lu, mukanya lu pada doyan lu. Coba lu tahu, kasih tahu. Kenapa? Bapak lu kalau lu anak Bang Kilap. Kalau lu mau ketemu bapak gue, iya. Langkain dulu gue anaknya. Lu langkain. Ini anak kurang ngejer. Kagak. Tadinya pakai nye, ngomongnya pakai nye. Udah dibuang kayaknya. Ini orang Betawi puncer nih. Apa gitu? Gue anak Betawi asli. Anak Betawi asli? Iya dong. Oh, Betawi Pekalongan. Mau apa kek? Ayo lu kalau berani lawan gua dulu, baru ketemu babe gue. Ayo. Kurang ajar nih, Plek. Lawan, Plek. Lawan. Ayo. Lawan, Neng. Anak jagoan, pantang mundur. Lawan. Awas, lawan. Kemana anak gua itu? Anggora! Waduh, lapat-lapat amat. Anggoro. Bapak. Waduh, udah nyampe di garapan. Mana nggak pakai celana dalam? Abis lu di perkosa tukang sudu lu. Anggoro. Tolongin bapak, enak tungguin. Waduh, dia pakai aduh, dia. Iya. Terbang. Urat penting ceretek megangin tiang, kata gue mau terbang kayak Semar. Hah? Buat apa lu punya kumis ngebablang begitu? Lawan gue aja nggak berani, pakai kabur. Wah, ini anak lama-lama PA nih. Lu takut lawan gue? Bukannya gue yang kabur, lu yang kabur. Gue mau mencak ke sono kemari, gue nengok kagak ada, lu ngapain ke barapan lu? Emang gue yang kabur? Tapi siapa? Udah minggir, Pak. Oh, ayo lu sekarang lawan gua. Kalau lu kabur lagi, gua bekuk hari ini. Ayo, lawan. Jangan tinggal hari ini. Lawan, anak jagoan. Lawan. Iya. Wah, wah, wah. Menang banyak di CP. Lu masang aja lu. Ada nang diperkosa yang menang masang, Bapak. Gila, anak. Dasar anak saya berantem di ente diem aja. Ada nang di ente 2 kali sampai berasa, Bapak. 2 kali? Oh. Kayak bagaimana? Coba Bapak andain. Andain. Olah TKP no. Biar jelas. Begitu dia mukul gua siap. Ada orang di luar. Oh iya. Suruh masuk. Bilangin ada bapak gua di luar. Wah. Emang dia tukang ikan beronang? Oh iya. Oh, dia orangnya nih. Temen Bapak nong. Temen Bapak. Jadi juga masih ada nggak ini? Oh, itu 10. Coba jempolnya putus nggak? Masih ada kayaknya, Pak. Oh. Masuk. Itu kerugetan apa itu? Hei. Ayo, Bang. Oh, lo. Iya, wah, iya berdua saya. Nong. Warung ini utang kopi. Ini anak abang. Anak gua. Iya. Neng. Udah gede. Kang, ini anak abang si Anggora. Iya. Kemarin ketemu saya ini di Rawa Buaya. Ngapain? Nggak tahu, lagi manggil-manggil, mari mas, mari mas, mari mas. Emang lu ngeteng no? Jangan borongin aja. Ini temen bapak lu. Udah lama, udah 2 tahun nggak ketemu. Halo, Anggora. Nah. Kalau mau ngopi duluanan gua kayak. Lu udah pada ngopi? Warung gini ngutang. Utang lagi, Pak. Ngutang. Sekalian bang sama rokok Jisokam. Nggak ada. Eh, Ya Pak, ntar enam utang lagi Pak. Yang ngutang-ngutang. Ya Pak. Anak jagoan sama mukanya. Anggora, sekalian obat nyamuk. Ada kabar apa lo nih? Gini bang, Ah, saya samper nih si Keplek. ya. Karena yang namanya saya bujangan kan perlu makan, perlu pak. Sono bang. Nah. Aduh itu mau kira-kira. Segala kaketek, segala kakorong. Si cakep-cakep jorok. Minum, minum. Tuh suruh minum gua lagi. Keplek. Lu dulu Plek yang minum Plek. Minum. Untungin sekalian kamu minum mah. Apa? Mati lu bang minuman lu. Mati lu. Bang, ayah udah ngopi tadi di belakang. Kalah bohong lu tadi ngomong belum ngopi. Minum, minum, ini. Lu dulu. Ya kalau lu bukan gua bayar uang. Oh, agak ngopi mati mementereng bolong. Ya, kalau Ini kopi enak. kopi apa ini, Bang? Itu. Iya. Torabiko. Torabiko. Waduh. Iya. Mana ngaduknya? Minum, minum, minum. Aduh, ini kayak cobaan anak yang soleh. Kalau lu nggak minum berarti lu nggak ngendahin anak gua. Ya Allah. Torabiko. Tora kentu. Enak kalau anak gua. Sini, Ter. Bener anak Bang Kilap cakep si Anggola, bersih kulitnya putih, pokoknya luar biasa. Mending nih kopi kalau diaduknya pakai sendok. Ya kalau diaduknya pakai tangan, gua lihat per segala begini-begini ya Allah. Mending tuh kalau tangannya habis nyabak pipi bibir manis. Kalau tangannya habis ngurek bool. Masa iya anak gua kebool-bool. Kalau kopi diminum jangan mengeluarkan dari kuping, Plek. Minum, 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 minum. Ya Bang, ya. Dua-duanya gua bikin putus nih. Aduh. Minum. Torabiko. Torabiko. Biskota. Ya. Ya segelas doang berdua sama temen lo. Waduh, kayak ayam makan karet nih. Minum, minum, minum. Temen lo, sisain temen lo. Kopi apa ini Bang? Torabiko. Torabiko. Minum, minum, temen lo. Enak ya. Ter, sini Tom. Minum Tom. Minum. Mati lu. Gua pikiran mau ke belakang gitu. Mati dong. Minum boleh ngutang. Minum, minum, minum. Rasa apa ini Bang? Itu. Torabiko. Rasa tunggir. Ya, kamu sih. Pernah ya mau ditunggir anakku mau enggak? Enggak gua minum, gua mah takut mah. Ayo minum. Jangan banyak bacot. Weh, Plek, ini bekas muntah lu ini. Sial amat lu. Lo kagak minum, semplak leher lo. Boleh anak gua bikin, lo kagak minum berarti lo nggak ngargain gua. Gua bacain dulu lah sama gua. Kedabong kelaras, kedabong kelaras. Abong si Keple kalau nggak waras. Minum, minum, minum. Iya, enak. Enak, minum, minum, minum. Kopi apa rasanya ini, Bang? Itu Torabiko. Tora kentut. Minum, minum, minum. Sekarang begini aja, Bang. Ini kopi udah saya cicipin. Oh iya. Luar biasa. Anak abang emang sopan kedatangan tamu. Iya. Anggora. Benain dong. Tolong minum sedikit nanti dibayar gocap. Gantian lu. Gua dibayar 2 juta gua kagak mau kopi. Duitnya doang diambil. Ya. Jojok ke korong suruh minum gua. Ya Pak. Lu di belakang dulu ya. Ya Pak. Ini urusan 17 tahun ke atas. Nggak boleh ya Pak. Nggak boleh dengar suara ini. Ya, Pak. Takut lu anak masih belajar. Ada apa lu? Ya begini, Bang. Saya datang sama Keple berdua. Begitu saya tukar pendapat, walaupun saya bujang, perlu makan, perlu pakai. Makanya Iya. saya datang ke tempat abang. Nggak pernah ngerampok lu selama berpisah sama gua. Bukannya Tanpa seizin abang nggak berani. saya bisa aja Bang ngerampok tanpa setahu abang. Buat apa abang sebagai pimpinan? Oh. Saya bisa aja. Nanti kalau misalkan saya ditangkap sama yang berwajib kan abang ke bawah-bawah. Betul juga pemikiran lo. Nah, Sekarang begini gua ajak runding damai. ya coba gimana coba? Bagaimana kalau kita berhenti ngerampok? Ya berhenti ngerampok, ngerokok dari mana, makan dari mana? Kan kita mau kerja. Nah, makanya lo kalau berhenti ngerampok nanti gua tukar profesi lo. Apa nih? Rampok juga tapi secara halus. Iya. Ngerampok secara yang tadi lu bilang, nangkap air ikan di dalam kolam. Nah, dia biar nggak buta. Iya terus bang. Jadi kita ini maling warna. Kabarnya di Cisauk si Durasman sedang mencari ilmu isi dua kalimat syahadat. Kita datengin ke rumahnya. Tapi kita jangan berpakaian jago. Jangan pakaian baju hitam celana hitam. Betul. Jadi mali warna. Ya, kita pakaian santri. Berubah. Lu ustad, gua kiai. Oh. Bisa begitu? Bisa plek. Antaranya kita bertiga mali warna. Mali warna. Tukar. Sebagai kiai. Iya. Saya sebagai ustad. Iya. Sebagai marbot. Marbot. Kalau kita datang ke daerah Cisauk ke rumah Durasman, pakai baju hitam, celana hitam, udah pasti masyarakat Cisauk merugikan kita. Curiga semua. Curiga semua benar. Oh, iya. Pasti itu benar bang. Lu cari di mana pakaiannya orang lagi dijemur. Nah. Saya pikirin itu bang pakaiannya ini saya bingung. Lu nyari. Mali warna. Gua nyari dah. Lu nyari dah. Lu duluan. Barangkali nih Bapak Ustadz Asmat nih. Iya. Sekarang. Ketinggalan. Iya. Tapi lu jangan main ambil aja, izin dulu sama orangnya. Satu-satu dah. Anggora. Mana pakaian Bapak ambil? Pak. Iya. Yang kemarin Bapak udah tes. Coba. Begitu ceritanya. Iya. Gaper? Jadi kalau misalkan kita sampai ke daerah Cisauk, iya. Kalau kita pakaian berubah mali warna, jadi kita nggak dicurigain sama masyarakat. Orang kiai kok. Oh iya. Kiai. Iya. Kalau begitu saya nyari pakaian dulu lagi bang. Dulu, tunggu dulu si Ceple. Oh tunggu si Ceple dulu. Iya. Sila kagak. Takutnya dia digerebek orang. Nah, bener juga lagi. Hah? Ini bajunya. Ini baju putih semua nih. Iya, kan adanya ini doang. Ceple kemana nyari? Waduh, lu dapet aja ini. Itu di bawah tempat tidur, Mbak, ada di buntelan, Mbak. Dulu malu bengal kuli nyuci diumpetin. Oh. Emang pakaian dia apa lu ambil? Pakaian di jemuran saya ambil aja. Masih ada. Bagaimana, Ben? Masih ada lagi nggak? Ada sepasang lagi. Yang bener lu. Gua ambil ya. Ada nggak orangnya? Nggak ada. Gua ambil deh. Hati-hati, Per. Oh, baju Ustadz Ahmad kali ini. Ini kegedean amat dong. Sorbannya bapak. Ini yang punya ini orang gemuk kali ya. Baju apa ini? Ini baju sambil-ambilnya begini nih nggak ngerti bingung. Wah, lu dapet, Fer? Dapet, Fer. Nggak ketangguh sama orang. Dapetnya gua di rumah RW Nawi. Baju apa itu? Waduh, ini segala tasnya lu bawa ini. Tas B-nya mana nih? Nah, lu selawatannya nggak bisa gua ini. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Gayung, gayung, lelang. Lelang gayung apa gua hayu poin? Gila, gua wirid kalau lelang gayung. Walayu, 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 lelang gayung, lelang gayung. Ntar dulu bang, nih dia salah di neraka. Gayung, gayung, lelang. Anak tua bangka, hati itu membuat belakang kenapa dipakai ke depan? Ih, belum dipiara nih anak. Nah, pakai pakaian begini gue bingung ini. Aduh, kalau begini mah nggak dapet duit. Udah ikutin. Ayo deh, bisa. Gue lagi ngapalin. La walayu gayung, la walayu lelang gayung, lelang gayung. Itu lu ke situ lagi aja gue. La walayu gayung, la walayu lelang gayung, lelang gayung. Ah, lidahnya kagak rapi nih lidahnya. Aduh, Anggora. Dandan santri nang udah tas BM ada nih. Ada. Bapak. Nang cakep nggak, Bang? Idi, anak gua kayak bidadari dari pun jengkol. Iya, pun jengkol. Iya, lah saya kayak pampir. Laila gede banget. Laila gede banget. Apanya yang Wah, kayak Kian Santang. Aduh, tangan lu sering lain begitu. Kayak si Tekyang aja. Iya. Walaila walaila. Walaila walaila. Lu keberatan sorban apa-apa, Pe? Walaila walaila. Lalu jalan miring begitu. Ayo, Lelang gayung, lelang gayung. itu selawatan Pak Kiai itu. Mulanya mah enak, tapi ke ujungnya. Iya, selawatan baru tak itu ada lelang gayung. Iya, walayul koyum, walayul koyum, lelang gayung, lelang gayung. Pak, saya bener Pak Kiai bener saya bener. Udah, mari. Oh ya tuh lu pegel kekelilingannya di situ. Ayo. Udah lehernya miring gitu. Anggora. Ini kenapa gua jadi begini? Pakai. Nah, sekarang diaturin sama gua. Weh, lu kayak piaraan yang di rumah gua. Laila walail koyum. Laila gede banget. Gede banget, apanya yang gede, Ple? Kayaknya merosot. Jadi kelihatan gede banget. Begini, Gimana, Bang? sekarang lu gua atur. Sebelum lu gua atur persalaman, gua kasih nama. Ya, nama. Gelar. Mari lu di belakang, lu di situ. Nah, sekarang lu gua namain jadi Ustadz Samir. Saya gelarnya namanya Ustadz Samir. Ustadz Samir. Kebagusan amat. Tukang ngajarin anak-anak main perosotan. Atau Ustadz mengaji kali main perosotan emang di TK. Lepen ngaji kagak bisa. Ah, iya benar. Lo Ustadz Samir. Ustadz Samir. Berarti anak buah gua. Udah anak buahnya Pak Kiai. Ya. Pak Kiai ini Pak Kiai apa nih? Gua Kiai Samar. Pak Kiai Samar. Kiai Samar guru besar. Guru besar manggilnya? Di Bogor proyek ilmu. Waduh, guru besar Pak Kiai Samar dari Bogor proyek ilmu. Proyek ilmu. Ini saya nih Ustadz Samir nih. Ya. Tinggalan ono yang depan. Lu udah jangan ngotek aja lu. Mari. Ini anak udah makan remasil gitu. Nah, sekarang lu gua kasih nama. Siapa, Bang, nama saya? Nama lu kan jadi merebot. Iya. Ada cerita begini, gua jadi merebot. Itu bukan apa-apa, ini kebina-bina mendingan lu Ustaz. Lu jadi merebot. Nama lu merebot mainan. Kalau merebot artinya? Merebot itu tukang nyuciin masjid. Tukang beresin sendal orang lagi sholat. Kalau merebot tuh? Merebot. Kalau mainan? Mainan nama. Iya, nama gua mainan pula. Sebetulnya mah namanya Minan. Karena disebutnya panjang jadi mainan. Oh, mainan. Jadi nama aslinya masih Minan. Minan. Minan mah tetangga saya, Bang. Iya. Iya, tukang ketoprak. Kalau ada Ustaz Samir. Bagus nama lu masih Samir. Iya. Coba lu assalamualaikum, gua mau tes. Siapa dulu nih, Bang? Terserah lo. Ah, gua dulu dah. Assalamualaikum Ustaz sama assalamualaikum juara lain. La ilaha walail qayyum. La ilaha walail lelang gayung, lelang gayung. Lelang gayung, lelang gayung. Lelang gayung, lelang gayung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya assalamualaikum Ustaz kayak orang mau mampus. Yang benar. Tadi kata abang katanya seorang ustadz kudu halus, kudu lemas. Tapi halusnya jangan kelewatan. Lu mah kayak topo halusnya. Jadi salah. Salah. Aduh, aceh lagi kan. Mulai lagi. Coba assalamualaikumnya yang halus, yang lemas. Biar orang belas kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Numpang tanya Pak. Warohmah orang mana Bang? Orang cogrek. Numpang Numpang tanya Pak Kiai. Oh, dari mana, Dek? Saya dari Cisauk. Oh, mau ketemu? Mau ketemu sama Pak Kiai besar. Oh, saya. Pak Kiai sama. Betul. Proyek ilmu. Betul, cium tangan. Aduh, bolak-balik cium tangannya. Nah. Bagus. Lulus. Itu ngomong-ngomong tangan dibolak-balik, bener yang ini mau wangi, yang ini nih baunya ini. Iya. Habis nyabak apa bakso? Iya, tadi tuh habis yang. Saya udah lulus, Bang. Lulus. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Coba ini merebut mainan. Cepetan. Percis kayak si Tekyang itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya numpang tanya Pak Kiai. Oh, boleh. Dari mana ya? Dari Bogor. Orang? Bukan Memedi. Oh, dari Bogor nih? Iya, saya. Mau ketemu siapa? Apa betul ini Kiai Samar yang disebut Kiai besar? Oh iya, proyek ilmu. Oh, iya. Emang proyek ada ilmunya? Betul saya, Dek. Oh, ini Kiai Samar. Iya, mau belajar ngaji. Betul. Salam ketemu Pak Kiai. Iya, baik-baik. Tubrani, Paralipil Semadani. Mari. Lek. Siapa namanya ya? Tangannya Bu Amis amat Pak Kiai. Iya. Iya. Siapa namanya? Saya merebut mainan Pak Kiai. Jadi tujuan mencari ilmu. Betul. Ke rumah Kiai Samar. Wah, ini betul di sini. Oh. Ini juga ada santriwati. Oh, ini santriwati? Iya. Dia tukang mandiin orang mati. Iya, kalau habis ketabrak dia yang begini. Sekarang ini berarti ibarat buah kita udah jadi buah. Iya, Pak Kiai. Walaupun mentah sedikit nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ini hari kita berangkat ke rumahnya Ustadz Rasman. Ya. Ikut. Oh, ikut ya. Santriwati ikut. Ya. Pak, tongkatnya. Lu mayungin neng sini. Iya. Lu belah sono. Iya. Sebab orang. Nah, lu. Ayo selawat. Selawat. Eling-eling dulur kabeh ibadah kula campur makan pulang kula wole besing ke guruku bae sabab pulang bakal mati nyawa di pundut Gusti makan pulang hati-hati anak nangis beliin roti. Itu selawat Naria. Adanya di gunung. Jadi kalau bangun tidur di gunung makan selawatan begitu. Itu saya sungguh sangat baru mendengar itu paseh Pak. Sebab urang bakal mati di gunung Gusti makan urang hati-hati anak nangis beliin roti. Kita berangkat ke rumahnya Ustadz Rasman. Cimandung. Anak siapa pakai kerudung, mata marin kaki tertandung. Anak siapa pakai kerudung, mata marin kaki tertandung. Walang-walang Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah. Lupa sembahyang, lupa puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Lupa sembahyang, lupa puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Rindu-rindu kepala rindu, hujan lebih ujuk di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata mariris kaki kesandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Durrasman, asli anak dari daerah Cisauk. Saya merantau sudah ke ujung kulon, sudah ke Lampung, sudah ke Jawa. Selama 6 bulan yang saya cari adalah ilmu 2 kalimat syahadat. Tetapi selama 6 bulan saya merantau ke setiap kampung, belum saya dapatkan ilmu 2 kalimat syahadat. Karena saya mengingat saya punya keluarga, lebih baik saya kembali dulu ke daerah Cisauk, melihat keluarga saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyeri hati Kampung lu. Ada pengap-pengapan sih gua. Ayo terus. Terus. Ayo. Ayo. Macem-macem. Gua cekek mati nih. Siapa ini tukang keset nih? Sama tukang kandang nih. Siapa? Ini dia tukang keset. Anak mana? Ini bukan orang sini. Bukan orang sini. Dia sedang menyelami musik Betawi. Dia tuh sebenarnya orang luar negeri. Oh, orang luar negeri kau ke sini-sini? Ih, dia sebenarnya orang menyelami musik Betawi. Oh, begitu. Dia orang Brasilia. Oh, orang Brasilia. Ya. Ribet amat. Orang mana? Brazil. Oh, orang Brazil. Siapa namanya? Neymar. Oh, Neymar. Pemain sepak bola. Kok Neymar bisa main keset? Dia sudah menyelami. Oh, temannya Cristiano Ronaldo. Masih ya Neymar begini? Ini bukan Neymar ini mah. Ini mah namanya si Neman. Masa iya Neymar begini? Dasar deh, kalau bukan temen deh, gue cekek mati lu. Dasar bangsat lu. Anjing. Gila babi. Kebok. Kebok. Bener. Mendadah lu, ngajar lu, pengajar lu, monyet, dibotak. Lu marahnya kemana sial? Gua ke dia. Ya tuh marah ke dia, giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Ini siapa lagi giliran gua keluar babagi air? Waduh, sembako. Orang dikata monyet. Ih, banyak kebencana bener. Tadi mau geger mah tadi. Gua keluar babagi air. Ribedin, mending mukanya bagus mah. Kebencana. Siapa si Neman atau siapa ini? Waduh, dia emang gak bakal ngerti orang dia mau orang budak. Bangsat. Iya, dia bilang budak. Nah, dia emang gak bakal ngerti, emang dia mau orangnya budak sih. Kagak budak. Kagak budak? Iya. Habis apa doang, Dok? Korek. Ya itu sama kebelang. Banyak paling gila semua. Sial. Bangsat lu. Kebok lu. Kebok lu. Monyet. Dibotak lu. Woi, kesana. Sih. Untuk giliran monyet melototnya sama gua, tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ih, peranakan monyet. Hei, gua malu sama orang sini. Orang sini pada kenal semua sama gua. Emang punya nama? Atau punya lah. Ini nama gua nih. Siapa? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Gua tak rewel nih, gua cakar mati lu. Yang suka nyakar apa? Iya monyet. Lah keseng begitu cuma disebut bule. Keseng juga gua mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Lagi lu lewer. Gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Kata orang-orang mah pikir gua lagi galau, Dok. Waduh, Bang Idris. Asik. Ya, makanannya. Emosi. Apa kita gue diambil-ambil? Hah? Ini siapa? Punya gua. Dia gendang. Ya ada anak kayak pentil medek. Apa? Ntar lu dari apa? Kasih bang. Iya. Gendang siapa? Gendang saya. Udah bilang saya. Anak mana lu? Waduh anak Tegal Angus ngomongnya saya. Saya ambil. Ya ambil emang punya. Waduh. Kenapa abang dibawa tadi? Tuh abang-abang dari mana lu? Ambil. Masuk ke dalam. Di ngajak ribut nih. Nah lo. Apa itu? Iya kata siapa? Atau kata siapa? Uli, lu jangan ketawa. Iya. Apaan? Iya pentungan. Terus emang punya siapa? Punya saya. Tuh gua bawa. Tapi kan gua mah bukan tukang gendang. Gua bingung cara bawanya. Begini nih, pokoknya. Taruh dulu takolannya taruh. Ya, atau iya coba gua liatin. Atau iya mau lotot mata gua. Ini saya buatan dia sama gua. Gimana? Ya, pegang. Pegang. Ya terus. Udah tahu sekali lah. Waduh, tukang gendang ngomong, ini ya siapa ini? Ya ada, kayak pentil mede ngomongnya begitu. Punya siapa ini? Kata gua sebodoh aja. Punya lu sih. Ayo, mau kemari. Tuh. Tahu gua bingung. Musik. Apa pakai pegal talon gua. Gua tekek mati lu. Oh iya. Hubungan nyampe-nyampe gua. Kasih kotek. Kotek mana lu? Kotek yang. Bang mata lu soek itu almarhum. Tuh do iya. Banyak saudara ya do. Alhamdulillah. Dari Pamandor juga ada, dari teman gua jauh-jauh juga. Oh. Apaan? Oh iya. Oh. gua matiin. Udah ngap-ngapan begini. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Melotot panjang ke bakal gua wajib. Bangsa. Apaan anak kecil lewat tolol. Tuh, Dok. Gua juga dikasih rokok sama Bang Idris. Rokok sempurna. Asik. Nah. Iya benar. Jangan joget lemes gua. Nah, panjak gila. No. Apa? No. Tuh, Dok, gua dikasih rokok sama Bang Idris, rokok sempurna. Manusia nggak yang sempurna kecuali rokok. Iya. Jangan merokok. Iya. Tuh giginya kuning ya. Manusia tidak boleh merokok. Manusia tidak boleh merokok. Kecuali monyet. Kecuali bocah. Kita ucapin ya, Dok. Alhamdulillah wa syukurillah, kantong itu tetap melotot banyak bakal gua bagi. Gua lagi bingung, Dok, kayak orang mah. Bingung kenapa? Iya, pikiran gua lagi galau, Dok. Ketawa. Orang lagi galau sih ketawa. Lu lagi galau. Gua lagi galau. Lu tahu galau, Dok? Itu yang tempat air. Itu mah galon, botak. Galau, orang bingung melengkung galau namanya. Oh. Dari mana nih anak? Atau lu saya suruh pulang dulu. Ya udah. Lu minum pules pokoknya. Lu melengkung kayak udang sih. Dia yang jalan, gue yang pegal tau lah. Pules aja lu minum itu mah. Alhamdulillah wa syukurillah dapat juga pisang. Emang makanan siapa? Monyet. Mana monyetnya? Itu palanya botak. Titip dulu lah. Aman gak ini, aman? Hah? Aman gak? Tuh, tukang genang. Woi, aman, tolol. Tukang genang, aman. Ini makan nih. Nang nung nang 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 nang. Si botak mah giliran gak enak aja, nggak aman. Makanan nan ludes taruh di situ. Ya alhamdulillah, kantongnya terus. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi mikirin ponakan gua. Lu tahu ponakan gua, Dok? Belum. Iya, Jo. Emang belum mau bilang. Ya itu tahu. Atuh iya. Nih ponakan gua namanya si Durasman, Dok. Kenal kan, Dok? Kenapa? Durasman. Iya, ini rumahmu rumah siapa? Ini rumahnya si Durasman. Rumah ponakan gua. Durasman? Iya, Dok. Durasman? Iya, Dok. Rencana kenal, Dok? Enggak. Di bocah. Nggak kenal ketawa rencana. Gua mah tawa aja. Atuh iya, gua bingung jadinya. Nih, Dok, sebenarnya mah gua lagi gua pikirin si Durasman. Durasman. Iya, masalah kekayaan dia banyak, Dok. Durasman. Durasman nih, istrinya juga cantik. Durasman. Durasman. Rumahnya juga gedong. Durasman. Durasman. Tapi yang dia cari gua bingung, Dok. Durasman. Durasman ini. Kalau gua pikir-pikir, Durasman, Durasman nih, apa yang dia cari gua nggak tahu. Durasman. Masalah perempuan, Durasman. Durasman nih, istrinya juga cantik. Durasman. Durasman botak nih. Oh, Durasman botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Durasman. Sial gua pengiler sih tolol. Nih, untung aja, Dok. Iya. Gua ikut ponakan gua punya teman curhat. Waduh. Dia turunan Bombay. Waduh. Kata gua banyak rendada. Di sono nggak ada orangnya, di sini ada orangnya ditarik. Iya, Dok. Iya. Temen gua dari Bombay. Lu punya teman dari Bombay? Iya, turunan India, Dok. Waduh. Ntar gua panggil aja ke sini, nggak mau naik apa-apa, Dok. Nggak mau naik apa-apa? Nggak mau, mau bayar mobil tanah. Berhenti di urugan, disuruh beruluk aja dia. Nggak ada si botak. Nel! Hey! Oh iya, kata gua juga udah turun pastinya. Acele! Acap mata lu soek. Oh, acali kia ama menel mari dalam pecak lele pakai jahe le. Nah, ini India budak nih. Buruan. Bol. Bapak Hajat, Ibu Hajat, Bapak Mandor, Atur. Bapak Mandor Bastur mana? Syukriya Mama lu masak dulu. Syukriya, syukriya. Teteh yang tadi ngasih saya, syukriya, syukriya. Syukriya orang mana lu? Oh, yang cantik tadi namanya Teh Syukriya. Terima kasih Teh Syukriya. Hei, Syukriya itu terima kasih, terima kasih. Maksudnya apa lu? Aku kan lagu-lagu India, jadi Syukriya, Syukriya, Paman Pastu, Syukriya. Wah, Syukriya juga di India, di sini mau ngomong aja terima kasih, belibet bencong. Atur nuhun, Syukriya. Ini mah, lu mah beda sama yang lain, ini mah bencong bener, payah ini mah. No, yang lain banyak di belakang cakep-cakep nggak kayak lu, udah ribet. Apalagi gua bintang film, bintang panggung, nih Muhammad lagi. Aja lagi Syukriya, Syukriya lagi. Si Syukriya nggak nyawer sebut-sebut. Atuh mio mata lagi he. Apaan tuh mio mata? Hei, si Muhammad nggak ikut, anaknya mencret. Syukriya mana? Tahu juga bingung. Hah? Oh, lagu bola katanya. Lanjut, lagu bola rada bol. Boleh lagi. Iya. Lanjut. Ada yang masih mau nyawer, ayo. Bol, rada bol. Gue mana belum ngasih gue. Asik. Kita setia bila kuala hai tujhe tigane mere desha kila duala hai tujhe tigane Belum? Teh Sukria, Sukria. Iya. Waduh, penuh kantong aja nyebutin si Sukria. Iya, ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya sih, semoga-moga yang ngasih duit sama saya supaya dikasih sehat, supaya dikasih rezeki yang barokah, dikasih panjang umur. Amin ya robbal alamin. Lah, jangan bengong aja. Iya, tuh lu yang dikasih tuh ya lu yang amin. Lu yang aminin. Ya, amin. Ribet dandanan segala dipakai. Potongan apa yang kayak begini? Udah rambut kuning, pakai peci merah putih. Waduh, bener. Ini kan masih suasana Agustus. HUT RI yang ke-78. Oh, memeriahkan, mengenang jasa. Iya. Para pahlawan kita. Iya. Tapi gua ngeliat lu ribet, kayak ubur-ubur lu. Tuh. Ntar aja. Iya. Jadi mau jadi artis? Iya, lo kan calon artis dangdut demit, bule. Calon artis apa? Dangdut demit. Cuman jadi setan lah kalian nih. Hei, gua kan masih hidup. Atau ngapain lu mau jadi demit? Yang ada di TV Indosiar, bule. Nggak ada Indosiar, adanya Indo Boboko. Itu apa? Yang ada ikan terbang? Iya. Oh, itu namanya Indosiar. Iya itu. Ngomong pengen becus enggak. Gua mah kalau ngomongnya sih lu nya kalau ngomong melotot-melotot jadi gua gegep nih. Cuma dengan obeng sekalian. Katanya mau ngapain? Lu ngapain lu ngeliat muka gua gegep? Maksud gua gugup. Gugup, iya. Terus salah sedikit malah jadi musola bule. Iya, tuh maning ke masjid lah ketan. Segala kan masjid apa? Atau lu ngapain ke musola-musola? Maksud gua nggak jadi. Nggak jadi masalah. Nggak jadi masalah, iya. Sama teman aja berhitungan lu. Dasar bencong deh, kalau bukan temen deh, gua sadu mati. Lah ngomong bencong-bencong gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Kemarin? Itu mah bukan main. Habis? Kecolok pagar gua. Mainnya di pagar mulu, giliran kecolok pagar kata gua main, gua mau beli pempes 7 karung. Udah apain? Gua popol aja. Sini nih. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Waduh, tadi pakai ngomongin dia, sekarang pakai dirimu diriku. Ini lu dari mana? Gua? Iya. Dari belakang. Oh iya benar. Kerjaan udah beres. Beres. Itu lagu India. Iya lagu. Yang judulnya? Judulnya Bol Rada Bol. Bol Rada Bol. Di sini orang India melulu, no. Tukang suling pakarnya lagu India. Benar apa salah lagu begitu? Salah. Dia orang India, botah palanya. Apanya yang salah? Tanya sama dia. Apanya yang salah, Dok? Sayurnya. Sayurnya salah. Oh, Indosair salah. Indosair salah. Lu kalau jadi bencong jangan budak, gua matiin. Hei, banyak pasukan lu di. Banyak pasukan lu mah cakep-cakep nah kayak lu mah bencong. Apalagi gua. Wow. Apaan lu mah bencong budak lu mah. Sayurnya salah. Salah. Kayak gimana, Dok? Mere man ki gangga. Benar. Or tere man ki jamnaka. Cocok. Ya, bol. Bol rada dol. Astagfirullahalazim. Emang ada bol rada dol? Kebanyakan makan itu. Kebanyakan makan oli papas lu. Kebanyakan. Begitu digas merebet. Udah lu jangan ikut nyanyi lah, nggak ada lu yang nyanyi, gue yang pegal, masa iya bol rada dol. Kebanyakan makan itu kakek cementah. Dol. Dol, bukan dol lagi dia mengacepeun. Jadi mau jadi artis? Jadi artis. Pengalaman lu banyak? Pengen gua mau jadi artis. Atau pengalaman gua? Atau kalau mau jadi artis mah harus segala bisa nyanyinya. Luar dalam gua mah. Atau iya pakai Jawa Barat, Jawa Timur. Merarat? Seumur umur. Aku kayaknya gua nggak bakal ikut main lenong gua, makan di rumah. Iya benar. Dasar bencong geblek. Hei, mau panggil si Mary no. Mary, nih temen lu mah takut Mary dia makan apa makan. Apa Mer mau nyawe? Jadi Mer. Masa iya Belanda nggak makan Belanda? Ya ada. Coba pengen tahu gua lagu apa aja lu? Atau maunya lagu apa? Lagu jaipongan apa mau lagu dangdut? Kalau ngeliat potongan begini malu. Apaan mau sisi? Gua lagi ngomong. Hey, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, bule ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Woi, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Jangan terganggu. Ribet. Lihat di belakang. Yang mana? Ada siapa di samping? Aku pasti belum tahu. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing. Ini bukan ajo jing, tolol ini mah. Lu tunjukin cantengan lu tangan. Malum dia emang ke sekolah. Ule. Jangan bencong dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Di mana bencongmu? Siapa namamu? Orang gila bukan, bencong gila. No way. Kayak ikan dalam kolam. Heh, ini berdua kerjanya ngapain aja nyanyi-nyanyi, saya lagi tidur kebangunan. Kenapa nggak ketimpa semen? Tadi saya Lu tidur di bangunan, emang lu kuli bangunan? Waduh ya dong, badannya kadang kayak bola. Ini kalau ngedorong dong dari sana buat bola pekan pekan. Nih yang begini loh. Atuh tidur, jangan di bangunan. Ini lu, aduh mana tangkeng. Nih ya tuh. Bingung gua ngeliat dia, kayak bola lempeng begitu kayak drum. Heh, biar but-but bener kesayangan. Kesayangan anak siapa? Kesayangan. Ya gua nanya kesayangan siapa? Atau kesayangan bapak gue. Di gue nggak nanya. Kamu nanya. Apa gue katanya? Jangan ketawa. Bukan ketawa. Habis nyengir. Nyengir sama ketawa beda kalau Dia nyengir mah nyengir biar doang. gitu-gitu juga anak kesayangan. Itu tulang pinggang tak apa, Le? Tahu dia pegal megangin pegang dia begini aja. Dia mah disayang. Oh disayang ya. Iya, sama tukang goong. Mati urusannya dia. Emang tukang goong ada apanya? Ya, tanya sama tukang goong, melotot sama gua. Nah, itu Bang Dodo. Tukang goong mah punyanya segede goong. Gede. Tanya ke sono rewel. Ribet bukan. Tahu. Menel. Dede pengen makan, udah masak belum? Dede pengen makan, udah masak belum? Lu bawa ke pinggir ke sono tem ceburin lu. Kan tadi udah masak jengki. Masak di mana? Kompor nggak ada apa nggak ada, adanya salon doang. Bohong mulu nih. Dedenya lagi pengen makan di sini. Dede jangan makan mulu, ntar badannya kurus kering. Nah, yang kurus siapa tuh? Yang ngomong. Enak aja kurus kering. Yang ngomong kurus. Ini kurus teh. Apa ya? Oh, dia gemuk, gue yang ngap kan. Sampai lempeng begitu. Tapi begini juga goyangannya mantap. Iya. Aku sekali goyang juga bunyi dong. Bus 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 bus. Kayak ikan dalam kolam nggak bisa kemana-mana, ubek-ubekan aja di situ. Tinggal gue ngeliatin bekal rendah. Emang mamang pernah ngerasain goyang saya? Tahu amat. Nah itu ngomong. Atau ngeliat lu aja gua sampai senap di sini. Kayak pernah ngerasain goyang saya aja. Tuh lu mah pasti goyang mah bulat, emang bulat begitu kalau goyang. Nggak salah bunyinya keren begini mah. Bos bos bos. Goyang. Ya tuh iya, apalagi masuk ke air. Brak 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 brak. Iya dikiranya ban. Coba aja lu goyang di dalam bak kalau muter. Ikan mati kagak lu yang. Mama, ini Dede dari mana Dede? Dede bangun tidur. Iya. Dede bangun tidur pengen makan Dede. Oh. Dede mau makan, mau nasi campur. Emang ada? Ada di belakang campur lumpur. Aduh Dede mah nggak doyan nasi campur lumpur. Nyadar ribet anak begini nih. Makanya Dede kali ini. Berisik benceng gila deh, gua setrum mati. Nasi campur sama lumpur masakannya beda. Kalau dimakanin nasi melulu badannya. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hati. nggak mau. Awas ya, buat Bapak Hajat, Ibu, buat semua penggemar Sinar Terang, Bang Bolte, Bapak Mandur Mastur. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertutup pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda mandor mastur. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya Pak Mandor Mastur. Bapak Mandor Mastur, terima kasih. Masih ya, Bang Bonteng, Bang Mandor Mastur, Bang Bonteng. Hawa, Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda Abang Bonteng. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk abang ini. Tenang dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Bang Inin, Pajar Sai, coba goyang. Bang Inin, Pajar Sai, Bang Bonteng, Bapak Mandor Mastur, Bapak Haji Ali. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Buat Bunda, bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda Jarosai. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja Abang Atiman, Bunda Dora. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja Abang Timan dengan tenang. Bang Timan, Bunda Dora, Abang Timan, hey, coba Bang Timan, ayah ada Pajar Sai, Asia, Bang Timan, Abang Timan, Bunda Dora. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, Bang Timan, caranya menggoda tak sama Abang Timan. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk Abang Timan. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau Abang Timan, tandanya hatinya mau. Dari Cidodol, Cipulir. Ikan di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja duduk dengan tenang, senyum-senyum dulu. Aduh, aduh, aduh. Itu dia ngantin sendiri sih. Empok, kan gua lagi kesel, boleh dong hibur-hibur, happy-happy. Emang tadi gak ada akom tah? Ih bukan, itu mah raganya. Ada apa? Bukan ada akom. Itu dia juga geblek. Iya, yang ada akam, yang ada akom. Mamang sewot amat sih. No, dia lo atau kata dia nggak ada akom. Saya kan kangen sama suami saya. Iya, Belum pulang-pulang, susulin naik Uber. Tuh gua nyusulnya kemana? Iya, aku di kobel. Saya kangen, udah pengen diome-ome. Apa itu diome-ome? Pengen diome-ome. Jangan nangis. Talangin ke, talangin ome-ome. Ditalangin ome-ome. Aduh, gua mah boro-boro ini. Masa iya ponakan ngome-ngome. Ide atau nggak ada. Aku pegang-pegang nggak boleh kali ini dipegang-pegang. Bukan muhrim lencong gila. Lu lagi taunya. Ngapa? Dintit. Dintit apa? Apaan lu ngentit? Gua kapan ngentit lu? Gitu. Oh itu ngentit. Iya. Aku tahu amat gua ngentit kagak juga. Iya Dede, gitu Dede. Iya si Dede budak lagi. Iya terus. Udah. Cuma takut kegoda janda, ya, kegoda gadis. Saya kan cinta sama suami saya, Ma. Udah. Kita Bang Durasman di mana, Bang Durasman? Jangan dipikirin. Kita doain aja, walaupun dia jauh juga mudah-mudahan dia apa yang dia cari mudah-mudahan berhasil. Bukan apa 7 bulan belum pulang, takut kawin lagi. Mungkin dia di sono mau pulang naik Grab nggak ada Uber apalagi. Iya. Cariin dulu di pangkalan. Atuh pangkalan mana gua nyariin? Sungai Turi cariin, boekin di pos. Di mana? Sungai Turi di pos. Takutnya dia nyopir mobil tanah. Siapa ini bolak-balik bulu ribet lagi dah. Berisik. Waduh, bencong potongannya moha. Ada yang mau ngelancong kali Dede nih, ada yang mau ngelancong Dede. Gua matiin nih orangnya. Bolak-balik mulu, wassalamualaikum kagak, siapa ini orang? Waalaikumsalam, nggak nerima tamu, lagi pusing. Iya, lagi kesel. Apaan? Iya. Jangan ikut campur, gua setrum mati lu. Coba bang lihat. Iya, suaranya mah iya, Re. Durasman! Iya nih laki lu. Suami saya. Bang, aduh bang, Rogaya kangen bang. Abang kemana udah 7 bulan belum pulang bang. Gua tenang bulan. Gua kayak Neymar. Gua kayak Neymar tuh. Atuh dari mana no bini lu ngomel mulu. Nih si Dede badannya sampai kurus kering nggak ada pinggangnya. Tinggal gua ngak. Mang tuh kalau kemana-mana nggak pulang ngobel nih dia dua kali dikobel gua ujuk pakai bambu mati ya nih. Dari mana Durasman? Saya iya. Habis merantau mencari ilmu 2 kali syahadat. Terus berhasil? Enggak, belum, Mang. Belum? Belum. Tuh abang udah 7 bulan belum hasil juga, Bang. Capek banget, Mang. Saya istirahat dulu, Mang ya. Oh, mau istirahat? Iya, ya, Mang ya. Ya udah. Pengen diome-ome katanya dia. Ya. Ya udah kangen pengen diome-ome dia. Ya udah istirahat. Udah lu kesana istirahat. Bodoh amatnya lu belos lu lah. Udah dibeliin kopan sama gua lo. Lu, no, si Durasman mau istirahat. Lu ntar gua ngintip. Ngintip, masa ya bencong ngintip. Lu seduhin air sono, takut ntar pengen ngopi, pengen apa. Ya, iya, gua beberes di depan. Waduh, 7 bulan nggak pulang-pulang, kata gua orang kantong mati lu kuburannya sama gua. Gua mau ngeliat-liat di belakang takut ada tamu, namanya majikan gua, ponakan gua baru pulang. Kayak pendeta Tong Samcong aja mesun gokong ini. Pendeta Tong Samcong baru tiba. Turunan Tibet semua kayaknya. Waduh, bahaya. Nyasar penumpang lewat ini. Waduh, ini yang di belakangnya mah, waduh bener. 1 lawan 3 mati, disepet. Baiklah. Bantal kali nengglengnya. Waalaikumsalam. Mana ya, yang boleh. Lo bingung gak gua? Oh iya, ini bener. Iya. Nggak salah deh. Nggak salah. Iya. Iya kembali. Oh, si Tekyang mau kemana? Kenapa orang begini semua? Loh, coba dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Warohmah nggak ikut, anaknya mencret. Dek, iya Pak, numpang tanya. Atau ngomong sampai pagi jalan nyengleng gitu. Anak ribet kenapa yang di salah orang kayaknya nih. Iya Pak, Bang tanya deh. Oh silakan Pak. Apa benar ini rumahnya Bapak Ustadz Durasman? Oh kebenaran Pak, memang ini nggak salah. Cisauk. Benar, Cisauk. Iya. Adek. Pak Kiai lagi salah. Pak Kiai. Ya, salawat. Lelang gayung, lelang nggak ada. Ada ini siapa deh? Oh, saya ponakannya Pak Ustadz Durasman. Keponakannya dari Pak Ustadz Durasman? Betul. Ai, adek. Iya, kenapa? Kenapa pias bener deh? Banyak dosa ya deh? Oh, dosa mah udah numpuk emang. Bapak tahu aja ya. Iya. Ada Bapak Ustadz Durasman ya? Lagi salawat. Salawat. Mati enggak gua nih? Saya datang kemari, saya bertiga. Oh bertiga. Sama guru besar saya. Bapak siapa namanya Pak? Kalau saya Ustadz Sami. Ustadz Sami. Betul deh. Yang ngono berdua? Kalau yang tadi kelubak-kelibak aja mengleng itu merbot main. Oh merbot mainan. Kebanyakan main perosotan kayaknya nih. Jadi mengleng begini. Ada tamu? Iya. Itu siapa deh? Oh ini manusia jadi-jadian. Oh iya. Kata belum jadi udah diangkat jadi begini nih. Iya, kata saya burung pinguin. Iya. Saya kemari sama Pak Kiai Besar. Oh Pak Kiai Besar. Betul, dari Bogor, proyek ilmu. Coba. Lagi salawat. Coba suruh masuk. Tunggu ya deh ya. Iya. Saya panggil dulu Pak Kiai. Ah. Kata orang Madinah ini. Ah. Kata orang Madinah. Waduh, dari sini ke Tanjung Burung juga sampai 4,5 jam di sini. Di jalan kayak kelomang. Kebanyakan ilmu kayaknya. Campur racun, kekelepekan. Ya saya mati tikus got ini. Saya Pak Kiai. Nurut orangnya ya benar. Numpang nanya, Wah. Ya saya bukan Wah, saya Engkong. Aduh, udah tua sih ya. Apa betul ini rumahnya Ustadz Durasman? Oh, ini bukan butuh lagi, ini menyelut. Ini benar rumahnya Pak Ustadz Durasman. Saya ini kiai besar dari Bogor. Oh, Pak Kiai besar dari Bogor. Proyek ilmu. Proyek ilmu. Ini mau kemana tinggi-tinggi lagi? Aduh, kata gua meribet bener. Salah terbalik ya. Kedua hari juga cerita begini kalau nggak. Itu rasanya nggak lama lagi, lihat. Iya, karena penyakit stroke ringan deh. Iya Pak Kiai. Apa Ustadz Durasman ada di rumah? Oh, kebetulan Pak Kiai, Pak Ustadz Durasman baru pulang. Oh, dia iya. Lagi istirahat Pak Kiai. Oh iya. Pak Kiai, namanya Pak Kiai apa? Saya ini Kiai Samar. Oh, Kiai Samar. Proyek ilmu. Pak Kiai proyek ilmu. Baru ngedengar ilmu ada proyeknya. Iya. Kayak bikin bangunan aja. Oh, Dek, ini siapa ya? Anak istrinya Pak Ustadz Durasman. Oh, jangan salaman, masih punya air wudhu. Air wudhu Pak Kiai. Belum batal. Kiai mah nggak boleh batal. Oh ya. Kiai. Betul, proyek ilmu. Saya Rogaya. Oh, Rogaya. Istrinya Ustadz Durasman. Betul. Mari, ini saya. Kecuis. Dia ngomongnya kecawas atau gua ketewis. Tenang baik. Ada Ustadz Durasmannya di rumah. Ada Pak Kiai. Ah, kata orang dia sedang mencari ilmu isi 2 kalimat syahadat. Betul Pak Kiai. Oh, udah lama kali. Oh, baru pulang, udah 7 bulan dia baru pulang. Oh, 7 bulan. Betul Pak Kiai. Kenapa tidak datang saja ke Bogor? Oh, mungkin dia tidak tahu Pak Kiai. Iya, ribet tinggi. Ini anak murid saya semua. Ya, aduh, ntar ke gua Pak, gua jaro nih jalan nih lah. Aduh. Itu bukan nasi gaper. Kebanyakan makan jari-jari, RT gaper jalannya. Oh, yang rambutnya kecemplung di air laksa siapa? Ini manusia jadi-jadian. Nenel. Bekerja di Ustadz Durasman. Betul Pak Kiai. Oh, yang satu itu? Oh, ini ponakannya. Oh, iya. Dede namanya. Iya, Dede. Oh, pakai pempes dong. Enggak, ngompol dia mah. Bang, ada tamu, Bang. Rasman ada tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini Ustadz Durasman ya? Betul Pak Kiai. Kenal nama tidak kenal rupa. Wajar, Pak Kiai kan orang Jawa. Kiai besar, adek. Dari Bogor. Proyek ilmu. Bolak-balik cium tangannya. Enggak, batal men. Masih punya air wudhu. Pak Kiai? Iya betul Ustadz. Pak Kiai dari Bogor? Saya dari Bogor, Dek. Kenapa? Namanya siapa Pak? Ini Kiai Samar. Oh, Pak Kiai Samar. Ini anak murid saya. Oh iya. Namanya Ustadz Samir. Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Nah, ini yang tukang ngajarin anak-anak main prosodan. Mari satu lagi. Ini namanya merbot mainan. Oh, ini merbot ini. Darahnya udah 280. Iya. Yang ini siapa? Ini santriwati tukang nyuci piring di Kobong. Oh iya. Jadi kalau piring kotor dia yang nyuci deh. Katanya sedang mencari ilmu isi 2 kalimat syahadat. Betul Pak Kiai. Iya. Saya sudah mencari kemana saja, tapi saya nggak dapatkan. Oh, kenapa? Walaupun uang saya habis, yang penting saya bisa mendapatkan ilmu 2 kalimat. Oh, jadi betul mau dicari isi 2 kalimat syahadat. Betul Pak Kiai. Yang satu ini udah tamat kitab kuning deh. Yang satu lagi kitab hijau. Wah, bagus bener Pak Kalau Kiai. ada kitab hitam no. Maghrib lagi. Ya, kata gua tadi lu kemana? Kata gua tadi lu kemarinya. Mari. Suruh kemari, tadi datangnya dari siang, ini maghrib bagaimana aja kagak bisa sembahyang. Dek? Ya Pak Kiai. Di mana ada musola? Oh, kita sholatnya di sini aja. Di rumah? Iya di rumah. Ngambil air wudhunya tuh di situ ada ledengnya. Oh, ada padasan. Ada Pak Kiai. Begini, mari. Lu ngambil air wudhu, ya. Kalau lu nggak bisa, pala aja ceburin. Kaki ceburin, siram sampiok-sampiok aja. Kiai, kalau nggak berwudhu pala dulu apa kaki dulu? Kalau nggak pantat dulu, biar nang. Ayo dah. No, ya Ustaz. Ayo, lu dulu sana. Pala dulu basahin. Pala kekemur apa semua. Ustaz, ya tempat berwudhu itu. Ah, silakan. Oh, itu. Pakai ledeng, buka aja ledeng ya. Ya, mari baca selawat, mari baca selawat. Salawat, torek. Biar rapi, biar rapi, biar rapi. Bergantian, bergantian. Atau lu pisang mentah dimakan, melebek perut lu. Sawah. Baik-baik. Basahin, basahin kaki semua. Ya. Ah, merebut, merebut. Biar rapi, biar rapi. Ngambil wudhunya biar rapi. Jadi kelihatan, ya. Udah, cepetan. Ya walayu kayung layu belai. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Ini anak rajin orangnya biar neng-neng juga ya. Rajin. Sholatnya rajin nih. Kemarin dibawa ke dokter udah stadium 4. Ini kesinian, ini kemarian. Iya. Emang si Sri kemana Tek ya? Si Sri kegila-gilaan dia tadi. Buruan. Ya. Namanya di mana sholatnya, Dek? Pak Kiai, kita sholat di sini aja di rumah ya. Oh, berjamaah. Iya, karena musolanya jauh dari rumah saya. Oh, kalau ke musola naik ojek. Iya. Ya, Mang Bule, tolong diambil ya sejadahnya sama tempat sholat ya. Oh, itu siapa namanya? Ini Mang Bule. Apanya? Ya memang begitu dia. Oh, yang bulenya apanya? Jadi nggak ada kamusnya. Iya. Namanya Mang Bule katanya, nama panggilannya. Mang tanya apa yang bule katanya? Apanya Pak Kiai? Iya iya, kamusnya di mana bule? Iya, seruntulan aja. Kita sholat berjamaah. Iya. Iya. Maaf Pak Kiai. Iya. Iya, kalau nggak maaf ntar lu dua rakaat Pak Kiai ya. Nggak suka ngecak pakong lo. Bahaya ini anak kalau dibiarin aja ini. Mana sekarang mau online lagi. Katanya kemarin katanya kemarin tembus. Siapa? Saya jadi bagi. Tetangga gua torek. Bagi-bagi gope deh tembusin gua. Salawat. Banyak salawat matinya merem. Kalau banyak dosa, banyak dosa melotot. Pak, kamu keluar apa besok? Nggak tahu dah gua. Udah jalanin yang 5 torek gua. Kemarin, Mak, kemarin. Iya, mari, gedean dari sana. Nggak pernah diajarin ini anak. Diajarin mah diajarin. Kasihan ini. Saya sholat di sini, Bang. Santrinya di dalam aja. Oh, santriwati di dalam. Apa Pak Kiai, silakan jadi imam. Oh. Pak Kiai itu bagaimana saya ini? Tadi juga kata gua lu datangnya jangan mengerit. Udah begini bagaimana? Begini Ustadz Rasman, Abdul. Jadi Ustadz aja yang jadi imam ya. Saya jadi imam. Iya. Ini Pak Ustadz lah. Pak Ustadz. Hampura. Pak. Abdul aja Pak Ustadz. Dia ngomong nggak tapi banyak. Tapi musuhnya banyak itu. Begini Ustadz. Jadi kalau Ustadz yang jadi imam, nanti tumaninanya diliatin sama Pak Kiai. Nungging, ruku, kurang baik nanti dibenerin. Ya kalau begitu minta maaf saya Pak Kiai ya. Iya. Kalau nanti bacaan saya kurang sempurna. Oh iya. Coba dimulain. Ayo Pak Ustadz. Kita berjamaah. Mana pesan? Baik Ustadz. As-salatu khairu minan naum. Subuh ya itu. Menggerit bobel. As-salatu jami'a rahimakumullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, kayak di Mekah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kan sholat sudah, cuma tinggal baca doanya. Ini mah giliran Pak Kiai yang baca doa, Pak Kiai ya. Aja deh. Oh nggak bisa, saya pengen dengar doanya Pak Kiai. Soalnya kalau dari Bogor bagus-bagus doanya. Oh, mana ini? Bagaimana kalau doa betok? Doa betok banyak durinya. Apa-apa enak tapi. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Allah. Selamatan, selametik, selamatan sarang seotik. Sampi lain, kuda lain, kebo lain. Robana atina fid dunya hasanah. Hitam-hitam tali otonya, gunting kertas saya miringin. Itu si Neng hitam saking botonya, kalau pantes saya iringin. Aki-aki bawa penggilasan, nenek-nenek dilemparin. Aki-aki kepedesan, nenek-nenek digamparin. Burung celiung di atas panggung, saya sumpit kena dadanya. Ada biduan bunting di atas panggung, siapa jadi bapaknya? Rabbana atina fid dunya hasanah wabil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pak Kiai kenapa sedih Pak Kiai? Banyak dosa. Suka ngeleceng-leceng anak-anak main koprok. Pak Kiai sangat bagus doanya Pak Kiai. Itu yang kitab kuning. Oh iya. Sekarang giliran Pak Ustadz ya, doa yang kedua. Doa kedua Pak Ustadz ya. Ayo Pak Ustadz, saya pengen dengar dari Bogor bagus doanya. Maaf Pak Ustadz Durrahman, hampuranya. Dia mah nggak pernah diantar duit sama bapaknya di Bogor. Jadi kerjanya mau satu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasyamana wa qiyamana wal malaikata wasi apa yujibu bidin wa ida wa panding wa ida wa morali Sengkini kekonang dia. Saya baca begini doa lantaran dia. Ungkut-ungkut dina lumut ayam wali dina pukat. Merungkut ya dari tadi baca doa nungguin berkat. Itu apa ngunggul-ngunggul? Kada lompat, kada lompat, kada lompat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dia puasanya rada kurang. Oh iya. Ini udah doa yang kedua. Sekarang doa yang ketiga terakhir dah. Penutupan. Iya, bagian merebut. Ya, Pak merebut maaf ya ampura. Oh, tidak bisa. Dia soalnya tinggalnya di Poltek. Amin. Belum. Pak Ustadz, Pak Kiai. Tadi Pak Kiai doa betok. Itu doa betok. Saya mah doa gabus aja ya. Jadi pendek kagak, panjang kagak. Pak Ustadz, kalau doa penutup saya kurang berkenan di hati Pak Ustadz, mohon dimaklum ya. Sama-sama. Ya, soalnya saya jadi merebutnya belum lama. Ya, ya Mang ya? Amin. Belum. Astagfir, astagfir, astagfir. Allahumma ini zaman sulit. Kesono kemari memang lagi musim pailit. Kalau dipikir-pikir memang susah nyari duit. Robana, Robana Atina, si Bana lakinya si Tina. Mangkolas, mangka Asih. Iya, si Asih tukang opak. Udah, iya. Paku lama karatan, paku baru kuatan. Buah kecemek, buah kedombong. Di emak-emak dong, buah kecapi, buah kedombong. Iya, Pak Ustadz pengen ngopi dong. Amin, amin ya rabbal alamin. Pak Ustadz, gimana doa saya? Terima kasih Pak Ustadz. Pak Kiai, Pak Ustadz, ini kita baca doa sudah, kita lanjutkan pembicaraan kita kembali. Oh, iya. Masalah yang saya inginkan. Nggak apa-apa, jadi memang itu tujuan utama. Karena kebenturnya masalah datangnya maghrib. Iya. Kita tunda itu nggak apa-apa. Ya, namanya kita menjalani tugas-tugas kita. Anak-anak, mana tadi santriwati? Ada di dalam. Udah sholat belum dia? Pak Kiai, kalau Pak Kiai mempunyai ilmu dua kalimat syahadat, ya, apapun syaratnya akan saya berikan kepada Pak Kiai. Yang penting saya mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. Oh begitu. Betul Pak Kiai. Kalau isi dua kalimat syahadat itu harus rela. Apapun yang diminta sama guru harus dikasih. Begitu. Iya Pak Kiai. Sebab isi dua kalimat syahadat itu harus jujur. Kalau nggak jujur itulah nggak dapat isi dua kalimat syahadat. Tahu Ustadz Rasman? Saya Pak Kiai. Saya lagi membutuhkan dana. Saya lagi membutuhkan dana. Oh iya Pak Kiai, akan saya bantu. Saya lagi membangun pesantren. Di Sangrila satu. Pesantren saya. Pak Kiai, Sangrila kampung saya jangan disebut. Ya, tapi lagi dibangun pesantren. Dibangun lagi di Gilimiring satu. Oh iya. Iya, terakhir di sono di Kalijodo. Butuh dana banyak. Begini, sebelum saya mengasihkan isi dua kalimat syahadat, yang saya tanya bagus, ini rumah siapa? Ini rumah saya Pak Kiai, 1000 meter tanahnya dengan rumahnya. Oh, suratnya? Sertifikat. Bisa kalau saya pinta buat bikin pesantren nanti. Oh boleh Pak Kiai. Oh. Yang penting saya mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. Oh. Rumah berikut tanahnya akan saya berikan kepada Pak Kiai. Jadi rela kalau misalnya dikasih isi dua kalimat syahadat? Rela. Ini rumah diserahkan untuk membangun pesantren. Betul Pak Kiai. Mana suratnya? Mang, tolong ambilkan surat rumah itu di lemari. Kita nggak punya rumah, Bang. Begini Rogaya, soal kita tempat kita tidur beristirahat nanti ada. Oh ada, Bang. Ya, ini kita relakan saja demi jalan kebenaran. Mana suratnya? Ini Pak Kiai. Ini atas nama Ustadz Rasman. Nama saya. Saya lihat ya. Oh iya. Benar ini gambarnya ada apel sama sorok. Jadi ini rumahnya Ustadz Rasman. Saya Pak Kiai. Rela dikasih sama saya. Pak Kiai. Rela Pak Kiai. Mari. Pegang. Ikutin kata saya. Ini adalah isi dua kalimat syahadat. Tahu? Belum? Saya belum tahu Pak Kiai. Dua kalimat syahadat itu adanya di Aroaital. Tahu Aroaital? Aroaital laji ukajibu bidin. Ada komanya. Pajalikal laji adul yatim. Jadi kalau kita punya harta, serahkanlah kepada anak yatim. Jangan serakah. Punya dunia diserakahin anak yatim kelaparan dibiarin. Makanya nggak dapat isi dua kalimat syahadat. Itu kan? Nah yang saya mau tanya lagi. Ikutin saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini istri Durasman. Ini istri saya Pak Kiai. Bagaimana? Saya kekurangan pembantu. Di Kobong yang nyuci piring kurang. Bagaimana kalau saya bawa ke Kobong? Oh boleh Pak Kiai. Ikut ke Kobong sama ini putri. Nggak mau bang, Rogaya sama abang aja. Nggak mau bang. Rogaya. Nggak mau ikut sama Pak Kiai. Ikut sama Pak Kiai. Dalam kebenaran. Abang Rogaya. Kalau tidak mau juga tidak apa-apa. Rogaya mau bang, tidak mau abang aja. Kalau tidak mau juga tidak apa-apa. Kita ini tidak. Durasman, Ya Mang. emang harus segitunya udah harta, terus istri sendiri dikasih sama Pak Kiai. Mang, Iya Durasman, saya ingin mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. benar ke situ. Harta benda apapun saya korbankan, yang penting saya mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. Amenel sama Dede, Mila, iya sana. Nanti tinggal di sana aja ya, di rumah Encang ya, sama Menel berdua ya. Ya biar dah, silakan. Mang, ada apa Mang? Sekarang kita kemana Durasman? Mang, Iya. kata orang tua saya, Ah, Durasman, iya. carilah ilmu isi dua kalimat syahadat dengan ikhlas. Apabila mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat dengan ikhlas, dengan yakin, Betul. apapun yang diinginkan Allah akan kabulkan. Oh begitu. Mamang baru tahu Durasman. Nah, sekarang saya sudah mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. Oh, udah dapat. Terus sekarang kita coba Mamang merem, saya merem. Oh Mamang merem? Saya merem. Oh coba. Kita coba. Katanya ini Pak Kiai ada yang bangun pesantren di Palembang. Palembang. Kita susul ke Palembang. Kita susul ke Palembang. Nanti kita sekejap mata bisa sampai di Palembang. Oh begitu? Iya, Mang. Coba saya pengen tahu dah. Merem ya, Mang? Ya, dah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mang, Ya. buka Mang mata Mamang. Ih, ada di mana kita ini? Nah. Iya, ada uang itu. Nah. Ada uang ya. Wah, Kita galau nanti ya. Wah, wong Palembang. Iya, ada uang ireng itu ya. Wong ireng. Iya. Emang di Palembang ada wong ireng. Iki wong ireng, iku wong ireng ana ning kene yo. Wah, Palembang campuran kasarannya. Wong kita galau. Wong kita galau. Iya benar. Tak tujan ora. Waduh, main tunjah-tunjah bae. Wong kita galau ora. Iya, wong kita. Wong ireng ana ning kene. Masa iya Palembang ngomongnya wong ireng, wong tinggal kunir. Sekarang kita kemana? Kita cari, Kita ayo cari. ke rumah Pak Kiai, kita susul yuk. Kita tanya-tanya. Iya. Apa benar di sini pesantrennya Kiai Samad? Nanti kita mampir di sana. Ayo dah. Ayo Mang. Ayo. Jadi janda 60 tahun gak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Perkosa gunting lu. Kayak burung kecuit gua. Nak jadi janda lah, punya laki mariban. Punya laki 9, mati semua. Kesel jadinya gua. Dok, udah kenal sama gua, Dok? Siapa? Lu udah kenal sama gua? Hah? Lu udah kenal sama gua lu? Janda, Dok. Siapa janda? Gua. Abang. Dia abang. Dia perempuan abang. Perempuan ada begini bahenol. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua belum pisang. Siapa sih? Mas Aman, Dok. Mas Aman? Ya. Perempuan berarti? Ada perempuan. Oh, kakinya kanan semua? Emang gua burung banget gua. No, perempuan mah no, banyak nih yang nonton masih perempuan. Ah. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, ada ngajak pengen ete gua turun ke bawah. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego bukan potong. Harus yang motong dah. Aduh mati lu yang motong. Ini sebenarnya siapa sih? Mas Aman, Dok. Oh, Mas Aman ya? Iya. Ma. Hah? Ih, matanya ada 4. Mana mata? Itu. Punya mata. Apa? Loto, loto. Emang mulutnya kuncup katanya. Emang gua bola ayam. Punya anak, Dok, gua. Ini perempuan, bener? Iya. Coba madu sono. Iya nggak bolong ya? Emang kuntilanak gua. Gua punya anak, Dok. Punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini dong, dari bokong. Dari mana? Kan nggak ada jalan airnya. Ini apa? Pentil. Gua motor Vespa gua. Anak gua ada 4. 4. Bapaknya berapa? 6. Ji, jabai kali ini. Ke masalah laki gua kurangin, gua ceraiin. Ada punya laki 6, pengennya tiap hari emang apa gua motor dipakai terus. Keloyok gua. Waduh. Yang pertama bro ini. Kenapa? Asal menggerip ngajakin. Oh. Punya anak dong nih gue nih. Ini emak bener sekarang nggak punya laki? Nggak. Kenapa Amsir ngelamar nggak ada? Oh lu nggak sanggup lah. Kenapa emang? Di jari-jarinya 4 meter kan. Bisa jalan gue begini dong. Ada yang ngancam dong. Iya. Mandor Mastur. Mandor Mastur? Iya, waktu itu kan digonceng sama dia. Waduh, mau ngeborongnya kamu Melayu. Bukan. Iya ke toko emas gitu. Bukan. Mau beli pakaian kali. Bukan. Mau beli belanjaan. Bukan. Habis ngapain? Buang di kali gue mau Mastur gua. Ambil sampah udah nungguin. Punya anak dong nih gue nih. Punya anak. Punya anak 4. Anak 4. Yang pertama si Desi. Laki perempuan? Perempuan penyanyi organ dong. Waduh. Gue cakep. Wah. 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun dulu. Banyak saweran kali. Hah? Tahu tuh. Kemarin ada diomelin yang punya organ. Iya. Tuh mik orang dibawa pulang. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Rintik? Ya, laki? Perempuan. Oh. Stres dong. Oh. Ya cokonanan dong makan kue dong. Makannya apa? Ngudin botol aqua. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Lilis. Lilis? Iya. Laki perempuan? Perempuan. Oh, yang kurus ya? Waduh, boleh begitu kurus. Yang keempat. Yang keempat siapa? Si Mardani. Mardani? Iya. Oh. 4 biji anak kodok. 4 biji? 4. Lah itu si Sein. Ih, bukan nih. Pemanggil anak gua dulu ah. Siapa? Dipanggil? Si Rintik. Oh. Udah pulang, sampai dia anaknya. Suruh belajar, Maya. Iya, dia pengen nonton TV, gue punya TV hitam putih dong. Oh, punya TV? Punya, man gak punya sesoboknya. Iya. Ya. TV nggak punya apanya? Sesobok. Sesobok. Iya. Yang buat nyalain TV? Iya. Tombong. Ini merah, tolong. Udah pulang, belum si Rintik. Siapa? Hey! Wah, belum tadi nak nih. Aduh, mendem kali nih. Tapi kajana. Itu serintik. Serintik. Kok jalannya kayak ambulan? Nenek-nenek diteranjang babi. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Sana sendiri gak kenal. Siapa sih? Ih, emak. Siapa ya? Saya Serintik, Mak. Serintik? Iya. Ih, mama udah tua. Emang makanya rabun kirain mama babi. Mak, anak sendiri dikatain bab. Apa emang? Babi. Ih, sekarang menerima aja mama udah tua, maafin mama dah. Kalau begitu bapak saya babi dong. Ah, kalau mau. Mak, saya nyariin mak. Nyariin kemana nih? Di pasar nggak ada. Ih, nyariin mama gampang. Kenapa? Di pangkalan beca. Asal lagi cenderung aja tuh emak. Iya. Dari pasar. Iya, Mak. Mau ngapain orang emak habis dari pasar? Emak belanja juga. Ih, mama habis beli sayuran. Sayuran? Beli cesim, kangkung, bayam, terong. Tapi emak nggak beli kol. Apaan? Kol. Ngomong kol aja mulut sampai kuncup begitu. Kol gitu. Saya malu, Mak, sama orang sini. Kenapa? Itu punya emak. Kenapa punya emak? Katanya itu malutik. Iya. Iya. Panjang umur juga ya. Emang mama panjang umur. Iya, man salah sedikit katanya kaki emak kanan semua. Ih, emangnya burung betet, emak. Emang kalau burung betet kakinya tak kanan semua? Ih, enggak, mama enggak kanan semua. Burung beok kali, Mak. Iya. Ada di dagangannya. Itu bang hitung apaan? Mama turunan Cina. Oh, lagi ngitung sipoan. Terus? Lagi cipoan. Kalau ngitung orang Cina bagaimana? I. Oh. Ol. Terus? San. Se. Ul. Yu. Ci. Pa. Cu. Se. Mama bahasa Jawa bisa. Ah, bagaimana? Cici, loro, telu, papat, anjing borok jilat pantat. Ogah saya mah begitu. Emang ada anjing jilat pantat? Coba lagi. Coba. Bagaimana? Bagaimana? Turunan Cina. Ajarin Pak, ajarin coba bagaimana? Cina Lia tuh, artinya mau kemana? Ya terus. Cina Lia mau kemana ditanya. Terus. Ke Ciputat. Ke kalian nyuci pantat. Nih ngomong-ngomong turunin dulu berat Mak. Mari. Kalau begitu mah bisa ngitung juga ajarin Mak ya. Mak jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Mak, ada yang ngasih sembako. Terusin, terusin. Iya, emang apa itu namanya, Mak? Ini. Ah. Apa, Dik? Hah? Baca dong, baca dong. Brander. Ah, brander. Brander. Ah. Nggak boleh, Mak. Hah? Nggak boleh. Nggak boleh? Iya, udah tua mah nggak boleh, Nggak dilarang. boleh. Ini? Itu pisang oyeng. Mak kan lagi acting. Iya. Simpen dulu di sini. Nah, biar aman, Mak. Aman, aman di sini, Mak, aman tenang. Ya, di nah, tempat. Nah. Iya. Ya, ntar gak ada satu-satu aja. Ya, betul gua baru tahu. Di tenang aja, Mak. Iya. Saya mama nggak doyan begitu, badan saya mah makannya kurus. Saya. Itu udah kayak babi kurus. Mak, saya bingung, Mak. Kenapa, Long? Kata orang sini kan udah pada tahu semua. Itu malu Tik. Iya. Oh, katanya malu udah mati. Pakai seceng. Mak, komando batu ketawa di samping. Nawan balap mak katanya botak tengahnya. Kayak temennya Sun Gokong. Cakep dong kalau begini. Ini namanya janda pirang. Oh, janda. Udah begitu pantang. Ini. Jangan pakai itu ini. Iya, jangan. Begini, cakep. Iya. Kayak kepala artis. Kayak pantat monyet. Salah itu, salah itu. Salah, Mak. Ada apa? Si Desi ngeber. Kamu udah pulang ke Desi? Iya, apa berbunyi? Oh, tadi saya ngeliat kondangan di sana, Mak. Berbunyi apanya? Itilin saya kok. Wih. Jorok tuh nenek-nenek. Itu apa double, apa double? Dekat Palura. Ah, dekat. Nggak boleh ngomong jorok. Nggak boleh. Tadi ngomong apa, Mak? Itilin. Kontol lagi. Yeay. Mal kontol kuda. Yeay. Orang sini juga tahu, Mak. Mama biar katanya orang susah juga. Iya. Ayamnya banyak. Iya. Ayam. Iya, Mama ayamnya banyak ya. Iya. Ayam itu saya. Itu udah beli kurungan. Ayo Mak kita tungguin Desi yuk. Jangan Desi. Buat pemandan waktu. Itu apa panjang amat, Mak? Apa jarum? Oh iya. Halo? Siapa sih? Halo? Saya lagi nonton bola. Orang nonton bola, nonton bola. Penjadahnya. Lu di mana? Halo? Tuh, Desi. Buat pemandan masuk. Siapa itu, Mak? Setan tolol. Hah? Masih ada si cemburu amat. Oh, temennya cakep-cakep sih. Komander Marco, terima kasih. Buat Abang Wawan. Kau mau ngeliat dong? Dari beritanya. Ya, apa emang itu? Setan. Hah? Setan kober keluar. Saya kira Amsani itu. Biar cokek picis. Jemberam. Udah kau ngeliat mau mampus. Kau mau cakep jangan sore. Kayak burung darah begitu. Jadi gampang ini. Bibirnya terbungkam kenapa? Biarin. Nah. Nah, Desi panggil. Mana kalau peang yang punya dealer. Peang nih gak ada motor kayak gua. Gak ada motor apa, Mak? Motor metik, Mak. No, dari sini. Udah ngapa kata? Ada Bang Dewa, Bang Wawan. Emak. Bunda makeup dari Pangkalan. 200 saya tuh. Nggak dibagi lu, rasain dunia akhirat. Ntar gua bagi. Lupain. Iya begitu 200 tahunya. Nggak apa-apa nggak dibagi juga. Lu rasain ntar di dunia akhirat. Ntar gua bagi dewe. Kalau mati lu siapa yang gotong kalau bukan gua. Lupain lu dari Bunda no. Ini anak emak. Iya. Kan pulangnya ke sawah tengah. Emang apa gua? Saya kan sawah. Ada apa sih? Oke ngelayani, mau mampus. Iya, apalagi gua kan lu. Najis gua kan lu. Gua bukan mah bener kan lu. Mah kualon. Waduh kalau ngomong. Sial lu. Jadah lu. Woi, babi lu. Woi, kerera lu. Ada saya. Lu mah diam sama gua. Gua mau nggak lagi nyumpahin dia mati, kalau dia mati lu sama gua. Gua mah demen kayak ngumpuk-ngumpuk. Maluan. Maluan. Malu apa? Ya. Nggak ngaku. Malu apa? Itu kemarin. Kemarin kondangan. Mau penci seperti apa, naik ojek, mana ngutang. Sampai ke tempat ngajar, deh turunin. Di mesaman pencinya enteng. Baru gitu ada 1,5 liter mah. Lari ke tukang tulis deh, tulisnya 10 mah. Nih yang begini jangan pakai ngedudukin yang hajat nih, hujan melulu dia mah. Mana bicara kayak ngejual kambing. Emang dia suka dudukin yang hajat? Ini suka dudukin yang hajat. Ya kalian suka hajat. 6 orang didudukin sama dia belum pernah nggak hujan. Bagus. Ngaku ayam mah. Masih gua 12 tolong ketabok nih. Aduh, Neng ditabok sama dia. Udah aman. Teteh minum menang ya. Iya sama gua loh. Gua tanggung sampai pagi nggak bisa bangun loh. Mak, kita mau dikelola sama Teteh Desi. Kalau gua odol-odolan bini lo belum gua berhenti. Gak kedemen gua kali lu. Iya, apalagi gua. Maluan. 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 Malu apa? Itu kemarin. Kemarin tidur banyak tempat di motor. Sial. Kata Dede, Desi, tadi gua mau kemari nya. Gua ngeliat, gua habis nonton bola. Mas sombongan sama. Katanya Desi ikut lomba kemarin. Kemarin gua lomba makan kerupuk, kayak babusah mulut gua. Menang enggak? Gua yang ngedemen itu kelapa dicemongin, gigi gua pada rontok. Itu terakhir katanya ikut lomba niup. Iya. Saya lomba niup, Mak. Niup apa, Nong? Niup bol. Hei. Ini bol kayak dia, Bu. Ada apa sih manggil-manggil kita aja, Mak? Ini serem suaranya. Iya, suara gua urat gua betul. Mak nggak boleh ngelawan sama saya. No, temen saya babaris di belakang. Anak buah semua. Anak buah saya semua, no. Ada yang doyan orang, ada no. Udah ditawar belum sama dia? Udah disawer belum? Tuh yang namanya si Angel tukang makanin darah tuh, Mak. Ada bunda, ada bunda. Dapat aki-aki dia. Iya. Ini, Mak. Apa? Digubas sama dia tambah busak si darahnya sampai habis, Mak. Itu anak turunan lintah kayaknya ya. Ini terus si Angel ini. Udah Angel. Itu turunan lintah kali, nak. Tadi saya dibawa ke mobil sama dia. Dia sih, darah lo gua nyot lo, gua mati lo, nyot. Saya lagi nongkrong ini mobil, Mak. Iya. Kata dia mah nggak ada saya. Iya. Kencing ngerembari berdiri. Aduh, kepala saya kebuyur. Tapi wangi, Mak, air kencingnya, Mak. Wangi pete. Mak, jangan berteman sama si Angel, Mak. Darah Mak habis sama Rahman itu. Dia mah turunan lintah. Gua kali kalau mampus ya, apalagi gua kali. Dia anaknya apa? Dia kita musuh kak. Sih. Nah, apa? Dia udah manggil. Nah, no, nah, no. Nah. Yeah. Wah. Woi. Ya, nggak kuat juga sama tukang beca sama tukang tape itu. Woi. Desi, Desi. Tuh, si Angel menyawet, Des. Mak. Si Angel takut mesun gokong mah itu. Ini mah kayak sembokongnya, Mak. Itu anu lu tuh. Weh, salah itu. Duit dari si Angel gua kantongin dulu lah. Berapa duit, Teteh? Hah? Berapa duit? Ya, men goceng. Kocap, 10 udah berapa tuh? Iya udah. Bagi gocap mah goceng, dosa ini. Udah jadi bloon ya, jadi bloon ya. Mah panjak mah nggak bohong gua masuk surga. Ini kok bohong juga. Minta lagu dulu. Malam ribut melulu. Hah? Apa? Udah ketahuan lagu. Kencing bari berdiri siap. Udah lagi marah-marah mulu. Mana bau-bau kencing. Bau-bau. Lagu, Bang. Jadah punya anjing si Dodo. Do anjing lu cangcang apa, Dok? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Saman ya? Iya. Itu anaknya si Desi yang bau ya? Iya si Desi. Iya si Desi yang bau. Yang bau. Emang gua nggak mandi-mandi. Gua suruh gerebek dulu sama temen gua. Temen gua di samping ada kalau kata gua siap, udah tinggal tebak gua. Panggung berorotan lu. Saya mau menawarkan kepada Mak. Nawar apa? Begini, Mak. Iya. 17 Agustus. Iya. Ya. Jadi kemarin bini saya. Iya. Beli ikan kebanyakan. Tuh, beli ikan dong. Ikan bandeng kali, tongkol segala kali. Iya. Ikan bandeng ada, tongkol ada. Wah. Enak. Belanak ada. Tuh, mah doyan tuh. Ikan kembung ada. Enak tuh. Ini ikan bandeng yang masih tersisa, Mak. Mak doyan ikan bandeng, Mak. Atau apa doyan enak. Doyan. Bandeng mah enak ini, Mak. Tai juga dipepes enak. Nah, itu makanan mah tai bandeng, Mak. Nah, aduh enak dikuningin. Tarin kunyit, salam. Nah. Ih, mantap. Iya. Dan tai ikan bandeng doyan, Mak. Doyan dia mah. Rakus dia mah. Kalau emak doyan, iya. Ntar bini saya, emak datang ke rumah saya, Mak, ya. Iya. Datang ke rumah dia pagi-pagi. Iya. Bini saya lagi ngepes tainya, Mak, ya. Enak, Mak. Mantap tuh. Mantap. Mak dikunyitin. Mau ikan bandeng, tainya kan enak. Enak. No, bini saya lagi ngepes tainya, ambil deh, Mak. Mantap, gurih. Doyan, Mak. Enak. Doyan tai bini si Asmat, doyan. Mulak. Doyan, Mak. Mulak. Di enak, Mak. Tainya gede, Mak. Tai bini lu. Ini kecil kagak ada lemon. Ana ada ikan kembung, Mak. Ikan kembung doyan dia. Si, ada ikan kembung doyan, ikan kembung. Kembung. Anaknya juga ada, no. Anak kembung, kelebu. Gua suruh makan anak kecil, kelebu. Emang gua menjawab. Teh kiper mau, teh kiper. Hah? Teh kiper. Kembung. Teh kiper mau, teh kiper. Masih ada doyan teh kiper. Kiper bola. Dok. Boleh lo. Iya. Siapa itu Bang Dodo? Hah? Itu siapa itu bibirnya gede apa kayak ban bawa mobil? Bibirnya kayak ban mobil, siapa itu? Bang, kali Dodo bakal orang. Berduit sampai Dodo. Kan buka amat mulut. Kali Dodo, Bang. Kali Dodo. Iya. Kambang nih. Ada percikannya tuh. Lama amat. Ya. Ah itu. Kayaknya kemarin ngedorong mobil ini. Lama amat. Mobil odong-odong ini kayaknya ngedorong dia. Ayo, Bang. Coba. Iya. Ini dapat sepeda udah anget. Udah ngomong kan? Udah. Apa? Bang, lagu kali jodoh bakal orang lontar semua. Gitu. Kata dia iya, katanya. Pukul bareng kalau emak saya nyanyi. Oh iya, udah. Gitu. Udah tong. Hah? Kalau mau nyanyi dia bilang pukul bareng. Ya. Bareng. Ai, bapak rapat lontar, saya rapot ini. Nyanyi, Mak. Hei, katanya kalau Mak pukul bareng, dia nongkrong di situ bareng dia dua. Jangan bareng begitu satu-satu begitu. Yang adil. Jangan gerebeknya kepeh kaget semangat makan nasi sama ikan. Ya. Oh, what? Papan rapat nih mentor. 75, 75. Ini. Ngaplak kayak udah sampai. 90, 90. Udah ngaplaknya sampai ke Kalibaru. Ai, papan rapat nona, saya rapotin. Enakan nyanyi mau becak. Oh, gua nggak beca mah pantat pada ledes mah. Ai. Papan rapot nono saya rapotin. Bang Wawan, belum dapat saya dapat, sudah dapat dibuang jangan. Kalau Pak Hajat lompat, saya yang pegang. Ai warung bingung Bang Dodo modalnya. Terima kasih, Buen. Harus segitu-gitunya. Warung bingung memang modalnya habis, berarti berhenti, Mak. Gua mudahkan begini aja kayak layang. Ini ada lu pada kemana? Tahu di dalam lo. Kamu lagi ngapain lo berdua? Mak. Kenapa? Assalamualaikum, Mak. Tong gaceng. Datang gitu. Ya bang. Abang, gua gampar lo. Ini nyewatin nih mak, nih mak. Ya ada apa cuma? Atau saya mau keluar ditahan-tahan pak, diganjal sama teter. Ya ada. Tadi mau ngecopotin, ada. Bagaimana nyopotinnya? Saya gini mak, serba salah mak. Iya. Orang mah kalau mau keluar teter, tunda dulu copotin. Ih, Bu Desi itu tetenya ngikutin saya aja. Suntik di mana itu? Hah? Suntik di mana? Coba pegang. Di belakang ya? Coba pegang. Coba pegang. Mak, si Dani, Mak. Masa emang digobel-gobel mak di belakang? Kurang aja nih. Kan dulunya aja di nyanan. Orang lagi diam dia mundur. Iya. Atau lu terus lu mah dana tuh. Atau saya makan saudara mah nggak boleh. Iya kalau udah, mak lah. Kalau mama boleh mak ya. Udah, ada bini gua nih, udah. Udah, mak, ayo mak. Mak, neng pengen. Aduh mak, sama anak mak peluk mak. Ada bini gua, saya gua ribut. Pulang. Gimana ada bini mak? Pala gua ribut, ketok nih pala gua. Ya, sekarang begini berkami. Iya mak. Desi, Liz, kita jalan-jalan lihat pemandangan yuk. Oh, kita beli kopi Cempaka. Oh, Kampung Melayu. Ini perapatan. Iya. Mantap, Mak. Iya. Ayo. Berangkat ini mau kunci. Bodre. Buat tawarannya punya depan. Bajang-bajang batang. Ini pasar itu tuh. Satu belokan lagi. Hah? Apa namanya itu pasar? Sekarang mau berubah ada 4 orang ini. Tadi mah 3. Wah, salah, cabut. Waalaikumsalam. Kasihan orang. Bukan saya mau sambar ya, Bang. Nanya dulu dia mau nanya. Jarinya. Sini, mari. Bibirnya tebel amat itu orang ya. Bibir kayak pelwak. Ini liatin, Bang. Iya, ada matanya kan itu. Iya, kayak ini tolong. Nah, kamu nanya gini, tolong. Melulu, mah orang tua ribut melulu. Lu marah apa ke paha lu? Tolong, tuh gini. Gua. Permisi, Bang. Apa, Abang? Abang buta mata. Bilang Bunda. Permisi, Bunda. Iya, nyosokan di gereja kita. Mau numpang nanya. Oh, numpang nanya. Iya. Boleh aja. Ini kalau siang makannya apa, kalau malam makannya apa? Ya, kalau ada ayam ya ayam. Cacing kalung dia mah. Nih kalau ada tikus mau bekerja. Ini namanya siapa? Saya Desi Asmara. Desinya hilang tinggal Asmara aja. Mirip bener. Nama. Ganti lagi. Ngebuburin saya sampai 4 bakul, Mak. Saya Desi Asmara. Oh, Tesi lama. Ya, Tesi lagi ngomongnya nggak becus. Desi. Oh, Desi. Begini, Kong Desi. Kong lagi. Desi Asmara baru lulusan TK. Apa? TK mah duduk TK. SMP. Halo. Ada apa emang, Bang? Begini, Tante Desi. Yang siapa? Yang ini mamang saya. Oh, dia bujangan. Oh, bujangan. Bujangan dia mah. Berapa kilo kali ini orang timbangannya? Tulang sama daging paling 10 kilo. Siapa namanya? Desi Asmara. Oh, Desi Asmara. Itu kalau malam? Kalau malam. Kalau siang? Si Minan. Kerjaannya apa? Ya, kalau nggak kali si Pite ngangkutin batu. Dah pacaran nanya ke kerjaan. Ini siapa? Ini dia mah orangnya rada habis makan Panadol. Sinting. Oh, Sinting. Emang siapa? Tahu? Siapa, Mak? Orang tua saya. Oh, orang tuanya? Iya. Oh. Kenapa? Terbuat dari apa dia? Itu dari uli saya tumbukin, saya bejek-bejek gak jadi dia. Ketan gua. Dari apa kek dari uli? Makanannya apa dia? Hah? Makanannya? Ya. Kalau nggak ada pakai tikus ya ular. Permisi. Iya. Saya lagi jalan ketemu emak. Oh, iya. Saya mau nanya. Iya. Pesantren Kiai Samar di mana ya? Hah? Gak ada, Mak. Ada juga pesantren Kisimun. Jangan bohong. Kalau udah tua jangan bohong. Kalau udah tua bohong, matinya melengkung. Lela nggak ikut setahun juga. Ayo ngaku. Ya udah. Kata Nabi, kalau orang banyak bohong masuk surga. Ajaran siapa? Ajaran itu. Ada. Siapa? Saya sendiri yang ngajak. Gurunya dia bukan? Iya. Bukan lah. Saya lagi mencari pesantren Kiai Samar. Minggir. Ada siapa namanya sih, Dek? Nama saya Durasma. Nama Durasma. Yang mana yang kupingnya kayak kaca sapion? Ini mamang saya Mang Bule. Oh, iya. Ini ada dari daerah mana, Dek? Saya dari Jawa Deripa. Oh, berpejauhan saya. Ya. Ada mencari Kiai Samar pesantrennya. Oh, tukang beca. Oh, siapa? Dulu ngomong. Lu jangan ngomong diem enggak tau. Mak, kagak ada pesantren di sini, Mak. Dulu. Oh, ada yang nyariin pesantren. Pesantren Kiai Samar. Aduh. Nah, ini kali mana? Ini apa, Mak? Dia bawa ada kokekan. Anak saya. Saya mau makanan sama baru mau minta. Ini roti bolu. Ada Durasman mencari Kiai Samar. Iya. Saya dari kecil apa begini juga belum pernah ada kiai. Wah, bohong Mang nih. Bang ngunjukin aja, ngunjukin. Masih tahu. Mak, udah tua nggak boleh bohong, Mak. Dulu nih kan ada. Ini gimana? Gua mah bingung jadinya. Tiba ngasih tahu aja emak berat amat sih. Tapi saya nggak denger kiai ini. Emak dari kecil nyampe segede-gedenya Iya. di sini. Iya. Bohong, Mak. Bohong. Berada kiai Bohong. sama. Oh. Emak tinggalnya aja di sono. Mana? Di Tanjung Pasir. Lewer. Bener deh Durasman. Nggak ada. Bener-bener ini nenek nggak tahu. Kalau Durasman nggak percaya, ubek nih daerah ini ubek. Waduh. Ubek. Kalau Durasman nggak percaya, omongan saya. Oh iya. Oh. Memang ini siapa, Mak? Keluarga Mas semua. Iya, keluarga nggak bener semua ini. Oh iya, keluarga nggak bener semua. Nggak beres semua. Iya, cocok. Iya nggak bener semua Iya, semua. udah pada Iya. blow on semua. Ini rada gila. Ini stres. Mana sinting? Jadi kalau di Tanah Juipa ini Bu suka ngedorongin odong-odong ini. Iya, mobil kemarin mogok odong-odong. Mas, saya ngeliat dia kemarin mau dikebukin nih. Emang kenapa? Tahu nyolong ayam apa nyolong kucing? Ya jadi Rasman. Ya kalau memang Mak nggak tahu, saya mau cari lagi dia mah ke depannya. Emang itu penting sekali deh Rasman. Penting istri saya ngikut di sana buat cuci piring. Kok bisa begitu? Ya karena katanya dia butuh buat panti cuci piring di pesantren. Saya kasih anggut-anggutan aja itu ya. Paling otek amat palanya itu. Aduh di Rasman bego amat. Jadi anak ini dibohongin. Dibohongin, dibohongin. Udah anak bener-bener turun sama brengsek semua. Orang dibohongin, dibohongin. Ini bikin kucing tuh. Begitu di Rasman. Iya Mak. Iya bener lah. Saya ini udah bertahun-tahun di daerah ini. Bohong lagi aja. Mau apa? Bertahun-tahun baru juga malam ini. Ceritanya tolol. Lewer bacotnya deh. Kalau Mak tahu, saya kasih hadiah Mak. Saya kasih hadiah Mak. Iya. Kalau Mak tahu di mana itu pasti ya Mak. Ini ya saya memintanya emas saya, emas muda. Mas muda bagaimana dulu? Itu kalau yang muda, kalau yang tua memung. Ya misalin, kan ada nggak? Ada. Ada misalin. Saya anterin. Kemana? Kalau pengen buang air mau no ke sana. Jadi Mak nggak tahu Mak. Ada Rasman. Kalau memang nggak tahu, Iya, ada, jadi iya. masalah. Iya, Saya mungkin cari lagi. Coba daerah sebelahnya kali. Iya. Tapi memang nggak pernah bohong kan? Enggak. Bener jujur. Iya. Saya sering ngeliat Mas sih. Di mana? Itu di pangkalan becak. Itu tolol deh. Tadi nanya-nanya ke balai desa. Tapi anak tikus emang nggak ada di sini ya? Habis. Makanya orang lontar sama dipiara. Enggak, makanan tikus ini, anak ayam ini. Pakai-pakainya habis. Emang. Ya. Iya ya, Dede Rahman ya. Ya permisi Mas. Iya, Bang, iya. Takut salah kata, salah kata. Iya. Ribet lah. Jadi, bagaimana Ustadz Samar Sami kok pakai kata? Mak, itu dia dari jauh nyariin Ustadz Samar. Gua deh. Woi, anak gua setan, anak gua yang paling cakep. Setan, aduh lu ngebully kan? Bunyi nggak mau nyelunung. Tolol, kayak gini saya kata gua kira setan, Ter. Lek, Ini itu orang ciprot amat, Ter. Ini mau nggak salah lagi nih mau makan orang yang begini. Emang apa gua makan orang? Ini ada burung gelatik menclok di jendela, Plek. Iya, yang satu cantik, yang dua kayak orang gila. Kayak orang-orangan sawan nih. Makan sekoteng campur uduk. Ya tuh enak. Yang baru datang duduk. Iya. Bagus, bagus. Tolol ya kata-kata. Itu kata dia katanya kalau yang baru datang duduk, ya duduk gua. Atau lu tolol amat, bung sikit kekalangan. Itu bukan. Gua nyambur gua orang jatah kali mah. Baru ini gua ngeliat orang kayak begini. Baru ini? Ih, gua beneran. Foto saya udah ngelambak di jalanan. Oh, yang matanya ditutup? Bukan, itu mah orang mau ditangkap, tolong. Dikirain foto ngegeletak yang matanya ditutup, tangan diikat, Le. Bukan, itu mah orang nyolong ayam. Ini bapak saya mau nanya, mau apa nyegat-nyegat saya di perjalanan? Manggilnya mau bapak sopan, Le. Iya, Pugu. Saya mau bapak, saya manggil bapak juga. Iya. Bukan ini, aduh, keluaran dari mana? Temennya tadi ada di belakang banyak. Iya, jangan. Rambutnya mah pakainya mah bendo. Bendo. Bego, bendo. Ini orang kalau gue bawa ke Karangserang, habis orang Karangserang dimakan. Habis gua kepung-kepung ke Karangserang. Ketimun lu gua acak-acak. Gua bingung, Per. Wanita uratnya timplengker begini. Kalau gua ke Karangserang, timun lu habis, gua injek-injek citakan batu segala apa habis mu gua. Mbak, saya panggil Mbak. Iya, boleh Mbak juga. Berarti gua dari Jawa. Tadi gua mau begini, Jawa. Gua jadi aturan kejam jadi ketawa sih. Iya, berarti kan di situ manggil Mbak. Berarti saya orang Jawa. Belum kenal sama orang. Hah? Orang. Ngomongnya Pak, saya mah kaget kalau orang ngomong begitu. Yang sopan Pak. Oh, yang baik. Zaman sekarang mah kalau nggak sopan nggak dapet duit. Iya, pinter. Waduh, waduh. Saya ngebohong juga. Masuknya surga. Iya. Iya, gocap, gocap. Hei. Aduh, Mak. Aduh. Pengen rakomnya kalau dipencet kayak. Hei, itu angkin gua kenapa dibawa ke situ? Pantesan gua nyariin angkin ke kelibakan tadi. Gua mau gua bejek-bejek isinya bujur. Nggak ada amat ngeloncong nih. Pantesan gua nyariin angkin, Ple. Ada apa? Hah? Saya mau nanya bapak siapa namanya? Oh, namaku. Iya. Boleh kenal? Boleh. Kenalin. Jaro Nafis. Iya. Nama gua bukan Jaro Nafis. Iya. Iya, Jaro Nafis meta iya. Oh, yang iya. Oh, si Ramang Konon Kedeleng. Hah? Si Ramang Konon Kedeleng. Sara apa iki wong ning kene iki? Ye, nang kene. Emang nang kene apa artinya? Nang kene apa kalau artinya? Ngomong apa itu? Wis nang Brebes. Wis nang Brebes. Mas, kita jaluk tongkol. Ngomong jaluk nyelangap-nyelangap. Takut muka gua digerogot. Udah sekarang begini aja. Iya. Ini perempuan siapa? Nih abang kakaknya. Kakaknya? Nih emaknya. Nggak masuk di akal. Iya. Nggak masuk. Saya diberanakin mesin panas. Oh, jadi kalau begitu timbul. Iya, saya. Oh, ini. Beranaknya mesin hujan jadi subur. Beranakin dia dulu beranak bu saya. Biarin, jangan dipisahin, Pe, biarin. Iya. Biarin. Dia beranakin. Oh. Beranak dia dulu bu saya. Oh, ini dulu baru emak. Sama emaknya ya. Emaknya siapa? Bapaknya siapa? Ih, ilok bapaknya tukang bohong. Sekarang begini, Pak. Saya nggak mau banyak tanya, nggak banyak cerita. Maksud gape. Mak, maksud gape. Pak gape. Ma boleh silakan jalan, tapi anak ma serahkan kepadaku. Tidak bisa. Kenapa tidak bisa? Anak saya harus bareng sama saya. Pokoknya mak kalau pengen mantu kaya nih, contoh. Tiap bulan anak ma pasti ke Tangerang. Nangis, jelas tuh pantatnya. Jelas, jelas terus. Tenang mak. Kalau jadi mantu saya, rumah emak di tingkat bukan ke atas. Di tingkat bukan ke atas, ke bawah, mendem bisa. Udah serahin. Nih ada. Siapa ini? Bang, jangan sembarangan bawa anak gadis orang. Oh. Apalagi ini di tempat orang ramai, Bang. Oh. Emang nggak ada perempuan yang lain? Ya. Apalagi dia masih perawan, masih gadis. Karena lu lewat di kalangan gua. Kenapa gua pegat sama gua? Emang gua lagi puas nyari perempuan, lu tahu? Oh, bukan begitu, Pre. Yang namanya ini jalan umum, bukan kalangan abang. Siapapun bisa boleh lewat. Masih banyak di Serang Banten jalan pinggiran Keronjo. Kenapa lu lewat Cikande? Cikande ini puasa gua. Ini umum, Bang. Nih bebangusan dia lagi nih. Dia makan anak orok nih. Kita. Nggak ada amat ya. Ini teteh saya. Pantesan mukanya kayak apa tahu, kayak blokok. Udah sekarang mau begini saja, udah abang pergi. Siapa nama lo? Oh, saya Mardani. Mardani, jangan ngalangin gua. Hah? Oh, saya tidak ngalang-ngalangin. Ini udah waktunya tangan gua akan menggempal anak muda kayak lu. Terima kasih Neng, masih duit. Itu kan orang gak pernah ada di sini, Mak. Iya. Jangan-jangan itu orang yang pernah dicari. Cari. Dengan tadi yang. Ayo dah, kita kabur. Kita lapor sama Bang Ilham. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.